Investment. Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464 838. WhatsApp us on 32 59 220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom. For all your pastry, bakery, and quality food, CK Restaurant is the only place to be. We do catering for birthdays, weddings, and all related services. We have all kinds of local foods, American, European, and even beyond. Come and have a taste of our local juice, ebe, and other services. At CK Restaurant, customer satisfaction is our priority. A keta di. N be jaŋ ne, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, n korita le. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di. N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Haa, because n ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Haa, jaŋ ne mu Yona Forest de bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali yaa bee le. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to? 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii yaa bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri ali ye le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto ali ye jee. Haa, wo moo wo diyaata, haa. A fele n taa. Ɲiŋ wo ka, ɲiŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa je. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baa. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, moo wo moo ye a loŋ ko i be n jiibee kaŋ Kerr Fatou, ɲiŋ tembe daa la. Ali la programoo lem, Baadiŋyaa Kacaa, n ka miŋ fee naa ali ye lookuŋ wo lookuŋ, nte niŋ n na co-host la Jainaba be jaŋ ne bii, Sali Jobe fanaŋ, ŋa a miira a fanaŋ be siloo kaŋ, a maŋ futa naŋ. Alhaji Bora be jaŋ ne, ŋa ali bee kontoŋ, janniŋ m be duŋ na n na kacaa kono, comme n ka a ke ali ye ɲaameŋ doroŋ lookuŋ wo lookuŋ, minnu fanaŋ ye i buloo duŋ ɲiŋ programoo kono, m be i tentu la, m be i jayi la n na partner, Bel Aqua aniŋ CK Restaurant, itolu fanaŋ lookuŋ wo lookuŋ, i ka juice fee naŋ n ye jaŋ ne. Aniŋ EJ Investment, Gamtel, Gamcel, Baluwo, m be a fo la ali ye ko ali bee ye a baraka, aniŋ moo wo moo ye a loŋ ko fanaŋ, i ka i la time o bula jee niŋ talaŋ 4 siita rek, Gambia la aniŋ bantala bankoo kaŋ. M be i bee tentu la, m be i jayi la, ɲiŋ programoo keta ɲaa wo ɲaa, atolu le ye a tinna m maŋ ali jooraŋo soto, ali a baraka baake. Alhaji Bora, ŋa ite fanaŋ bula, i niŋ minnu ka n jiibee, i niŋ i ye ɲoo kontoŋ. A baraka baake, m be a fo la i ye a baraka, m be Yona ɲolu bee kontoŋ na, minnu ye a loŋ ko i fanalu be kodoo bundaa la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, kodi kiyo niŋ kodi faliŋ, m be i kontoŋ na baake. I la burancoolu siyaata le, ŋa a miira saayiŋ burancoo miŋ be i bulu, i ka 16 maafaŋ ne bayindi. Minnu ye a loŋ ko hani ɲiŋ tubaaɲoolu ɲoo, tubaaɲi futoo i ka a waafa le, miŋ ka bo Spain aniŋ tuloo niŋ maanoo. I fanalu be a kata kaŋ baake le pour ka maani kendoo naati jaŋ ka a dii moolu la daa sooneyaariŋ. M be i kontoŋ na EJ Investment, m be i fanalu kontoŋ na minnu ye a loŋ ko i ka buŋolu, buŋ kendoolu waafi le, aniŋ ka kenaalu fanaŋ liisin niŋ kuu jamaa. Niŋ m bota wo to, Bel Aqua fanaŋ, because jiyo fanaŋ mu feŋ ne ti, moo la baluwo te taa noo a kooma, i ko water is indispensable. CK's Restaurant, m be i kontoŋ na baake, miŋ keta Mbakutu Konte ti, ate le mu ɲiŋ bundaa fuloo la CEO ti, a be Atlanta, Atlanta, Georgia. CK's Restaurant niŋ CK's Creation, Bakoteh Cojo maafaŋo la, a la karadulaa be wolu to, ɲiŋ doo felentiŋ Senegambia Highway kaŋ, niŋ i ka taa towards traffic light on your right. Niŋ wo bota jee fanaŋ, m be n faŋo la moolu kontoŋ na, minnu keta Aisa Singhateh ɲolu ti, Aisa Charitable Foundation, Gambia Women's Life Matters, m be ali kontoŋ na, n taa Mane ɲolu ka taa FO ɲolu, ISO ɲolu, m be ali bee kontoŋ na, moo wo moo ka i lamoyi ɲiŋ kacaa la. M be n na camera tiimoo kontoŋ na. N ko m be kontondiroo ke la, that may consume lot of time. Ŋa moo jamaa le loŋ, aniŋ King Eso fanaŋ. M be a kontoŋ na baake le, ŋa a je le a ka Keri Fatou follow baake le. Moo moo niŋ ka ɲiŋ platformoo follow to, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ko Alamaa n sola Gambia kendoo la. M be sunkaroo miŋ fanaŋ waliŋ kaŋ, Alamaa jawuyaa miŋ niŋ kontokuyaa be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, baluwo niŋ simentoo la karoo la, Ala ye kuu to sooneeyaa ke jee, bii be diyaa la baake. Amiin. A baraka baake, Alhaji Bora. Haa, ŋa a fo le time to time n ka a kontoŋ ne. I ye a loŋ moo bee maŋ lafi media kuwo la baake. Bari nte le ka n faŋ forcer ka a kontoŋ. Ok. Ok. London boy. Yeah, London boy. A be suwo kono, a ko ŋa ali bee kontoŋ. Yeah, no problem. Yeah, assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali kontoŋ na baadiŋyaa kacaa to, koŋ ka ali hemi, sibiti wo sibiti. Baadiŋmaalu Jeinaba, m be n na co-hostoo kontoŋ na Kasa, m be Alhaji Bora fanaŋ kontoŋ na. N te ɲina la n na sponsor la, EJ Investment, Balu, CK Creation, CK Restaurant, n te ɲina la Yona fanaŋ na, aniŋ n te ɲina la Bela ko fanaŋ na, n na partner ye a loŋ ko waati wo waati i ka jii naati moolu ye office to jaŋ. N te ɲina la n na jiibeerilaalu la fanaŋ, miŋ be Gambia niŋ bantala bankoolu kaŋ. Bora ye a fo ɲaamiŋ, King Eso fanaŋ, n te ɲina la a la. N na brother bete loŋ miŋ ye a loŋ ko a be moolu follow kaŋ waati wo waati, a be moolu support kaŋ n na page o fanaŋ to. N te ɲina la n na technical team o la, Charles, Mustapha, Omar, Sire, n te ɲina la i bee la, m be a fo la i ye a baraka baake. A baraka baake, Alhaji Bora, bii kacaa be duu la de, yaa. Inshallah. I ye a loŋ, a be duu la, bari a be duu miŋ mu kamfaa le mu, bari professionalism le be tara la kamfaa ɲiŋ kono. Understanding le be tara la kamfaa ɲiŋ fanaŋ kono. Aduŋ fanaŋ m be moolu fanaŋ daani la, i kana kacaa doo juubee ko ɲoo bayindoo le walla ɲoo konoto kuyaa loŋ, bari tuma doo n si i bula miŋ be i daa, i ye a futandi moolu ma, m bi naa miŋ laa la wo to, kunnandi to, naa sinnandi to, naa teemoo to, Gambiyanoolu be wo loŋ na. No problem. Comme ka a ke le ɲaameŋ doroŋ, ka kacaa kummaayaariŋolu fee-naa le, bii fanaŋ, m be a ke la wo le ɲaama kaatu bii moo bee ye a je le ko Alhaji Bora, sunkaroo ka naa naŋ ne. Ŋa a je le, ɲiŋ waatoo kono, fiiri feŋolu daalu be koleyaariŋ baake le, anduŋ Gambia jaŋ, moolu la saralii, alhamdulillahi jaŋ, moo buka depend wo kaŋ. Bari ŋa a je le fanaŋ sunkaroo niŋ a ka naa naŋ, juloolu ka i la bagaasoolu, i ka a muta le i ye a maabo ka feŋolu daa seeri. Alhaji Bora, ŋa a je le ɲiŋ luŋolu fanaŋ kono simentoo fanaŋ, a daa be koleyaariŋ baake le fo i ka a mankita le. A ye bulloolu miŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la, wo fanaŋ a ye i batandi baake le, surtout domoroo la, domoroo, wo kummaayaata baake le. Sako ɲiŋ sunkaroo miŋ bota Alhaji Bora, i ye a loŋ niŋ ko daaɲiniŋo, wo kummaayaata baake, daaɲiniŋo be daameŋ, niŋ wo foota daameŋ, wo bankoo faŋo maamira wo bi taa noo ɲaato, because moolu bee buloo maŋ kaaɲaŋ. So Alhaji Bora, bii n na kacaa be dendiŋ wo le la. A baraka baake, Keri Fatou, baadiŋyaa kacaa kafoo moolu aniŋ unit wo unit be Keri Fatou jaŋ moo moo niŋ, because ŋa different sector le soto jaŋ, ŋa sectionolu le soto. Kasa, Gambia la salary, a maŋ ke salary maŋ beteyaa de. Gambia faŋo le maŋ beteyaa, moolu le maŋ beteyaa. A maŋ ke domoroolu daa kuyaata de, moolu le jawuyaata, moolu le daa kuyaata. A maŋ ke simentoo mankita, maanoo mankita, jaboo mankita, tuloo mankita. Kendeyaa le mankita moolu la, beteyaa le mankita moolu la, fondinsiriyaa le mankita moolu la, ka Ala ɲaasilaŋ wo le mankita moolu la. Jaboo buka a faŋ waafi, maanoo buka a faŋ waafi, simentoo buka a faŋ waafi, salary buka a faŋ decide. Moolu le ka ɲiŋ bee programme, i ye a bee ke policy ti, i ye a taamandiri ɲaa niŋ a samba ɲaa samba. Wo le la n ko jaŋ niŋ i ko moolu ko kodoo maŋ beteyaa, n ko i ye kodoo maŋ a faŋ dadaa. Ntelu minnu be marariŋ kuwolu la, ntelu le ka hadume, ntelu le ka jawuyaa, ntelu le ka ke kaafiroo ti, ntelu le buka balafaa soto ɲoo ye, wo le n na bankoo ti taa noo. Niŋ i ko bankoo, wo lemu ɲiŋ ti ko, bankoo miŋ ye a loŋ ko, i ye i la frontière soto, i ye i dandulaa soto naanewo to, i ye i la luwaalu soto, i ye i la sartoolu soto, i ye i la mansakundaa soto, wo lemu bankoo ti, a maŋ ke banku kuloo miŋ ka taama a kaŋ. Bari n ka ɲiŋ miŋ bee fo, moolu le ka ɲiŋ programme bee samba, moolu le ka ɲiŋ taamandi. Kasa, Ala te jii la naŋ saŋ santo walla Ala be daamiŋ, n ka a fo le doroŋ jamaa jamaa be santo. N na miiroo le ka wo yitandi, bari Ala faŋo le ye a loŋ a be daamiŋ. Ala te bo noo la dulaa doo to waatoo ka naa ka ntelu maakoyi, n si a fo ɲaŋ, n te a fo la waatoo doolu. Hadamadiŋo faŋo le be i faŋ maakoyi la, Ala ye naa i maakoyi. Ɲiŋ domoroolu, ɲiŋ kodoolu niŋ ɲiŋ feŋolu bee, moolu le ye i bee dadaa, i ye programoolu ke i la, i ye sistemoo ke i la. Bari Kasa, niŋ m maŋ beteyaa, bankoo te beteyaa noo la. Niŋ m maŋ kendeyaa, bankoo te kendeyaa noo la. M be jawuyaa le bula la, ŋa hadumoo bula, ŋa bulukonomooyaa bula, ŋa naafikiyaa bula, ŋa wuliyaa foo bula, ŋa faniyaa foo bula, ŋa bankoo dookuu. Moolu be mansakundaa dookuu la jaŋ ne, niŋ i ko salary maŋ beteyaa. Bari bii hani i ko le ko Obama ko i niŋ a ye taa live the same house, i te taa. Because i ka miŋ soto jaŋ, niŋ i taata America i te a soto la. Haa? Saayiŋ muŋ ne la i ka a fo ko kodoo le fuuta, kodoo maŋ beteyaa? Moolu minnu be sistemoo kono, i ye moo bee hakkoo sika, i ye a laa ɲoo kaŋ, i be bankoo hakkoo suuɲaa la, i be tappaleyaa ke la, i niŋ juloolu be ɲoo kalama, i be percentage taa la juloolu bulu, juloolu fanaŋ be domoroo daa lafaa la. Muŋ ne la bankoo te koleyaa la? Juloo wo juloo ye a je jaŋ, minista teeroo be a bulu. Juloo wo juloo ye a je jaŋ, permanent secretary be a bulu. Minista doolu maŋ a loŋ maanoo mu daa joli le ti. Lebanese kundaalu wolu be pick-upoo fandi le jii paketoolu la. Cornflakes bi taa, keke munkoo bi taa. Moo doolu bi jaŋ, wolu buka feŋ saŋ. So, Alhaji Bora, i ka miŋ fo tendiŋ, ɲolu, fo itolu, i buka a loŋ, ɲiŋ bagaasoolu, i la ɲiŋ daalu ka sele ɲaameŋ luŋ wo luŋ, because nte, tolu faŋo last month ŋa maanoo saŋ nuŋ Saddam 1700. Kunuŋ, ŋa a saŋ 1800. Fo wolu kaatu a maŋ ke comme i ka 10 dalasi le lafaa a kaŋ, dalasi 100. So niŋ ite ko every month, a buka every month faŋo si, niŋ ite ko every month i ka dalasi 100 muta i ka a lafaa maani bootoo kaŋ. A be futa la muntoo le? Kasa, a maŋ ke every month de. Every day lom, every hours, every minute, every second, every now and then. Gambia meŋ diyaata miŋ ye, i ka wo le ke, moo bee be a faŋ bulu, moo maŋ sila. Bari muŋ ne fanaŋ ŋa wo noo, mansa le ɲanta a ye finti a ye diyaamu. I ye mansa je le, niŋ i diyaamuta moolu ka sila le. COVID-19 jaŋ, biriŋ anti-crime ka yaayi ka moolu arrest, moo bee ka sii i la suwo kono because moo buka lafi i ye disgrace. Biriŋ ko niŋ i ye moo wo moo muta i be fine na le, moo bee ka sii le, i buka finti. Niŋ president fintita ko, moo wo moo niŋ maanoo daa saa be ke la ɲiŋ ne ti, simentoo daa be ke la ɲiŋ ne ti. Nte Alhaji ti jee saayiŋ, a diyaata moo wo moo niŋ i ye a daa lafaa m be fine na 5000 US dollars. Domoroo daa be talaa la. A be ke la le fo a te ke la. Dulaalu bi jaŋ ne niŋ president ko moo niŋ i ye jaŋ tampa doroŋ, m be maa la i la le. Mansa le ɲanta a ye wuli a ye diyaamu. Mansa le ɲanta a ye wuli moolu ye sila a ɲaa. A la ɲaasilaŋo bi jee le, bari mansa fanaŋ na ɲaasilaŋo fanaŋ bi jee le de. Wo mu muŋ ne ti? Ka mansa la kaŋo batu, miŋ ye a loŋ ko i ye sarti koleŋo le laa ali ye jee, i ye busa koleŋo le laa ali ye jee. Moo wo moo niŋ i ye wo naaneo saŋ, i be busa la le. Bari ɲiŋ domoroolu la ɲiŋ daakuyaa bee, ŋa mansakundaa le blame. Juloolu fanaŋ meŋ be bankoo kaŋ, itelu le taa mu i la naafuloo ti, bari mansa le fanaŋ taa mu moolu niŋ i la naafuloo ti, niŋ i naata luwaa niŋ sartoo la karoo la. Simenti bootoo be nuŋ 265 dalasis le la. A bota jee a taata 365. A bota jee dulaa doolu ka a waafi 400 le la. Bulloo be ke noo la ɲaadii le? Minnu be taama dulaa, fo ali ye a miira i ka kodoo kati le baŋ? Tubaabuduu be koleyaariŋ ɲaameŋ, hani janfaŋo be koleyaariŋ ɲaameŋ, salarylu be barakantayaariŋ, i be fuuriŋ, i be dankariŋ, i maŋ ke feŋ ti, i maŋ ke feŋ na feŋ ti. Bari kunu kumbaalu minnu ye, niŋ ite ye a miira ko ite mu mansa le ti, ite mu minista le ti, ite ka miŋ soto is enough for you. Bari ali finti baŋ, ali ye moolu baluu ɲaa juubee. Haa? Niŋ moo 100, Gambia is 1.5. Bari niŋ only less than 200 people or less 1.5, wolu le be a enjoy kaŋ. Now, what is the essence of having a government? Muŋ ne mu leadership ti? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, bankoo te diyaariŋ. Ntelu fanaŋ maŋ n na munkutu ɲiŋ kamma. Moo bee te sii noo la ofisoo kono. Moo bee te dookuwo ke noo la. Moo bee te ke noo la director ti. Moo doolu bi jee, wolu mu self-employed le ti. Bari i ka kodoo miŋ fanaŋ soto, i ka a dundi dulaa le to. Mansa ye wuli a ye baluwo sooneeyandi. Niŋ i ko mansa ye baluwo sooneeyandi, a maŋ ke ɲiŋ ti ko a ɲanta domoroo le dii la moo bee la. Wo domoroo ka soto ɲaameŋ, a ka wo daa le sooneeyandi. Trade minister ye finti. World market te ɲiŋ ti. World market te ɲiŋ ti. Gambia bad market lom. A maŋ ke world market ti. Bari i ye a miira fanaŋ, itolu fanaŋ, taxoo ɲiŋ, wo le buka high baŋ fo? Taxoo ka, mansa le ka taxoo hayindi, mansa le ka taxoo jindi. I te loo noo la i ye taxoo hayindi, i ye salary increase. Buukuu sumunaa la lom wo ti. I ye sumunaa taa ko i ka buwoo kuu, wo be ko le jurumalaa sabi kaŋ tintinboo, koleyaa niŋ bataa i ye a kafu ɲoo ma, kati laa kubi kaŋ. I buloo kubita, i bulu katoo taa, i ye a laa a kaŋ, walla i bulu kuboo taa, i ye a laa bulu katoo kaŋ. Niŋ ite ye salary increase, i ye tax hayindi. Saa be ko le doroŋ, bori kasi daa, duŋ kasi daa. Bori nambara daa, duŋ nambara daa. Bo koleyaa kono, i duŋ koleyaa kono. I be bori la sumunaa ma, i ka taa bula buudumboo kono, wo mu wo le ti. So problemoo meŋ, tax be high noo la ɲaa, tax fo si high. Baawo bankoo maŋ structure, bankoo maŋ direction soto. Minnu bee be mansakundaa dookuwo la, bee ko fo a ye bunjaŋo loo sallaa jee, a ye burusubii bee saŋ. Bee ko a ye taa Saaɲaŋ, a ye 30 by 30 saŋ. A ye a fence pour niŋ a faata, a diŋolu ye jee talaa. Bankoo bi taa noo ɲaadii le? Niŋ mansa ko a be baluu la doobaa la. Niŋ i ye a je moolu ka mansakundaa, i ka a fo ko ali ŋa taa government school, daadiyaa lom. Ali ŋa taa government hospital, daadiyaa lom. Ali ŋa taa NTC, daadiyaa lom. Wo tumoo MTC bi jee a ka maanoo waafi. Mansakundaa ɲanta le a fansu maanoo order. A ye bitikoolu yele. Bari a maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ ti niŋ maanoo naata, niŋ miŋ ko 8 percent, ite le be wo maanoo soto la, niŋ i maŋ wo fo. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Domoroolu la problemoo be custom le aniŋ ɲiŋ pooroo to. Tax le ɲanta jii la. Tax, niŋ wo maŋ tax la seroo, domoroo la ɲiŋ daakuyaa bee, a maŋ ke maanoo ka bo naŋ daamiŋ. Problème kiliŋ ne be Afrika, ŋa a fo le n ko, businessmanolu, ali ali daa bo politikoo kono. Ali a ke Ala niŋ kiilaa ye. Boy, niŋ nte mu president ti bii, ite ka nte so 500 litres la. Aduŋ ite le ka fueloo order. Hani i ye i la fueloo, i ye a ke 1000 litre, per litre 1000 dalasis, n te diyaamu la. Because why? I ka n sponsor le. Campaign ka naa sii, i ka T-shirtolu print, i ka a dii nte la. Baa, nte be sila la le ka ite ka a fo i ye ko ɲiŋ ke. Businessmanolu in any country i taata, genuine countries, moo minnu tilinta i laata Ala la. N ka diyaamu le, I'm talking from, n ka diyaamu on behalf of Africa le la. Gambia la domori daa koleyaa bee, mansakundaa le mu, a maŋ ke juloolu ti. Mansakundaa ye finti ye strict policy taa, i ye a londi. Businessmanolu, i ye i daa bondi mansa la programoo kono, i ye i maakoyi, domoroo daa ye talaa. Moo maŋ dii noo wo ti, bari niŋ ali ko ali be president la taa la, ali be a empower la. Doolu be tuloo dii la a la, doolu be maanoo dii la a la, moo wo moo ite be sector miŋ na i ka a empower wo la. My friend, miŋ diyaata juloolu fanaŋ ye bo wo le ke la, mansa te diyaamu noo la because i ka a maakoyi le. Problème kiliŋ be wo le fo la. Businessman wo businessman, niŋ i pareeta ko i lafita ka police station o loo 10 million, 13 million. Do it, i niŋ Ala doroŋ ye a loŋ, i kana i faŋ fo. Nte buka understand, ite fo National Assembly, fo itolu fanaŋ, a to fo ɲiŋ miŋ bee be keriŋ, fo itolu fanaŋ maŋ, kaatu ntolu kaŋolu be itolu le buloo kono. Niŋ kuu keta ntolu la, janniŋ ntolu kaŋo futa la mansayaa, itolu le ka naa ye ntolu la kuwolu, bari nte maŋ a loŋ fo itolu fanaŋ, fo i maŋ a loŋ ko ɲiŋ bagaasoolu daa be seeri le ɲaameŋ, luŋ wo luŋ bagaasoolu, Alhaji Bora, nte maŋ a loŋ fo itolu fanaŋ maŋ a loŋ baŋ. N jaahalta le. Before Jenaba ye naa, National Assembly de, national malu kesoo loŋ. Aniŋ national disappointment, aniŋ national labaŋ janjaŋo. Bii kumoo te diyaa la. This is me. Ŋa kartoo le fayi dipiteolu ye. I ye a loŋ, before you become a parliamentarian, i be ke la dipiteo ti. I be makaamoo le soto la, i be a londoo le soto la. I ye a loŋ muŋ ne dipiteeyaa ti. Dipiteolu le ye semboo soto mansakundaa dookuulaalu bee ti. Hani president la semboo, a be dipiteolu le bulu. Ntolu te moo blame la, ntolu bee, ntolu le foloo. Ntelu la National Assembly, wolu le fuuta National Assembly bee ti. No, Ala, Ala kana. Hani studentolu la assembly miŋ i ka a ke Monday, Friday, wo le faŋ fisaata this National Assembly. This is disappointment assembly, maaloŋ assembly, bonkoto assembly, a keta n fee assembly, niŋ ŋa a loŋ ko faŋ, nte kartoo fayi la assembly loŋ ɲiŋ ti, fo assembly loŋ, m maŋ a loŋ ɲaadii. I ye a loŋ muŋ ne problème? Ɲiŋ ɲoŋ moo hammenta, biriŋ ŋa a je ko i ka heesaloo le la biiloo paasi dipiteolu. N ko i ko fo, ali a fo dipiteolu ye ko Gambia musoo miŋ buka heesaloo maa, wo le siyaata miŋ ka heesaloo maa. Senegal le ka tuloo maa ntelu ti, Nigeria le ka tuloo maa ntelu ti, Ghana le ka tuloo maa ntelu ti. Bari wolu buka tulu kuu kacaa. Ntelu buka ɲoo bala fatoo woto ŋa a domo ko kaw kanda. Ntelu buka ɲoo domo. Niŋ miŋ ye tuloo maa, a be niŋ ke maa teema. No, Alhaji Bora. Bari silaŋ nte jaahalta le. Kaatu ŋa issue jamaa le soto jaŋ, minnu ye a loŋ ko n ɲanta ka minnu discuss. Muŋ ne ye a tinna National Assembly be sii la, i ko, silaŋ tulu maa, itolu ka wo le fene jee, maanoo daa be. No. Sele la luŋ wo luŋ, tuloo daa be sele la luŋ wo luŋ, simentoo fele, simentoo maŋ soto. So nte maŋ understand. Kasa ye Gambia je jamaa jamaa, niŋ moo keta victime o miŋ ti, niŋ a be programme la jamaa bi jee, a ko topic o le naati. Ɲiŋ dipiteolu, Gambia civil servant o jamaa bi jee. Niŋ moo ye mansakundaa dookuwo start jaŋ, niŋ a ka sunkutu mutoo muta banna salluŋ salibayolu ti ko niŋ dindiŋ maŋ a soto. A ka niyo ka kuyaa ɲaamiŋ. Sunkutoolu le be ɲinnu bulu, jeekoolu le be faariŋ ɲinnu bulu. François Bidon seerita le. Aduŋ niŋ i mu dipiteo ti jaŋ, moolu ka jikoo le soto. Soko ye ɲiŋ motoolu minnu dii ɲiŋ dipiteolu la. Moolu maŋ a loŋ bari ɲiŋ dipiteolu le bataata. Dipiteolu la salary niŋ i ye a fo i kijoo be bo la le. Wo le ne ye wo loan samba puru i ye kodoo soto. Ɲinnu ye sunkutoolu le soto, i la jeekoolu ye i batandi, tuloo seerita, tuloo ka tara i ye a banna. I la musoo fanaŋ be suwo kono. Saayiŋ i ko ali ŋa heesaloo taa. Moo dipitee doo moyi, nte maŋ bodansoo too loŋ English to. Bari biriŋ ŋa wo moyi wo ko borders. Nte bari i ye a miira ɲaa be a faŋ bulu. Borders wo mu Angale kaŋ. So, ɲinnu i maŋ hamboo soto. So, ɲiŋ dipiteolu nte buka ɲinnu fo. Dipiteo doo le taata jee le, a ko borders. A ko borders ko muŋ ne ke? Yoo, doolu be a fo la i faŋ ye PHB. Bank PHB be bank Gambia jaŋ ne. PHD a lafita wo le fo la a ko PHB. So, dipiteo doolu faŋ, i ye a loŋ miŋ mu problème o ti. Dipiteo be constitution o le loŋ na. I ye national interest loŋ. I ye Angale kaŋ. Dipiteo doolu bi jaŋ, tooɲaa tooɲaa, i ye wo doolu saŋ ne. Bari doolu bi jee, they are backbenchers. I buka i faŋ ne articulate noo ka i faŋ express. Ka biiloo defend. Biriŋ nte ŋa a je ɲinnu ye n na 116 million dalasis taa, i ye a ɲombu ɲombu, i ye a fayi. I ye tantaŋolu kosi ka i doŋ. Biriŋ jee ŋa a loŋ ko n na dipiteolu, yoomal kiyaama siniŋ n niŋ i be kiiti la. Ɲiŋ maani daatalaa niŋ ɲiŋ simenti problemoo. Dipiteolu ye bo ɲiŋ fo la ko, haa, m be UDP le, UDP ye m bayi le, m be GDC le, GDC ye m bayi le. So, whether ŋa i hada ɲiŋ president la interest doroŋ. No, sometimes a maŋ koo ti. Moolu le ye campaign-o ke ali ye, ali te ntelu bee soo noo la kodoo la. Ali te feŋ ke noo la ntelu ye, bari n na baluwo la koleyaa, ali a kacaa dipitee buŋo la. Dipiteolu ye kacaa, n na budget speech niŋ a be ke la, i ye diyaamu taxolu ɲiŋ sarali la keeɲaa la. Jeneba, i la kumoo be ɲaa. Baraka, Alhaji Bora. Ite ka ɲaa bee fo le bii. Dambe diyaa la bii. Kay, wala, it's very important fanaŋ niŋ karti fayi waatoo siita, especially pour député. Moolu ka i hakkiloo tu baake, i kana kartee fayi because ɲiŋ mu teeri le ti, waraŋ baadiŋo loŋ, family member, waraŋ ɲiŋ loŋ. I ka a maarii jiibee kuu ke le, screening ɲanta ke la baake le. Even partiyolu, i ka moolu minnu londi pour député, i ɲanta i hakkiloo tu la baake le. Yeah. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko important le. Parliament important baake le saatee to. Because decision jamaa bi jee, fo a si pass through itolu, janniŋ kuwo ka ke. I ka voting le ke. So, moolu ɲanta i hakkiloo tu la wo kuu siifaa to baake le. When it comes to député, moolu ɲanta loo la le, kuu ke faŋ pour ka a jiibee ko, moo kendoolu le ɲanta ka tara la jee. Wallahi. You know, aduŋ, baluwo be ɲaamiŋ saatee kono, a koleyaata baake le silaŋ. Especially ɲiŋ sunkaroo miŋ ka naa naŋ. Feŋ wo feŋ niŋ i taata bii i ye a daaɲininkaa, i hakkiloo tu, next 3, 4 days, i taata i ye a daaɲininkaa, i be a je la ko a lafaata baake le. Wallahi. A ka lafaa miŋ, price miŋ faŋo, ite faŋo, a ka i jaahali le faŋ. Wallahi. A jiibee, like, chicken jiibee, the last time, ntolu ŋa a saŋ, the week before, moolu ye a saŋ, full one, carton o, 1400. The following week, moolu ye price o miŋ fo n ye, n taata jee the following week, n taata i ko moolu ye ko 1450. So, like, n surprise ta le, like, price o Like, wigoo le, itolu ka a lafaa, like. Price o ɲiŋ, a ka siyaa wiko every day. Sukuroo, moolu be complain kaŋ. Jaboo, moolu be complain kaŋ. So, saayiŋ, moolu be baluu la ɲaadii le, niŋ price o be lafaa kaŋ, moolu be complain fenke la ɲaadii le? Niŋ i taata i waafirilaalu ɲininkaa, fenkoo be ɲaadii le, waafirilaalu ɲininkaa, i ko i ye ko, alitolu, muŋ ne ye a tinna price o ka lafaa, i ka a fo i ye le ko tax loŋ. Always i ka complain wo le la, tax loŋ. Aduŋ nte nene ŋa moo ɲininkaa le about ɲiŋ na, a ko n ye ko hani tax o maŋ lafaa, tax o ɲiŋ, especially border to, niŋ i ka bagaasolu miŋ dundi naŋ, wo ko i la tax o a maŋ lafaa, tax olu be a ɲaama le. So nte maŋ understand noo, like, ɲaadii loŋ. They don't have control. Niŋ i ko hani, ɲiŋ na wolu ko hani. So m maŋ a loŋ a ka bo naŋ daamiŋ. So i be a fo la le, i maŋ a loŋ fo ɲiŋ doŋolu le be right, fo ɲiŋ doŋolu le be right. Bari something is wrong somewhere. Because bagaasolu te sii la. Or something wrong government. No, bagaasolu te sii la doroŋ i ka lafaa wo ɲaama saatee kono. Price wolu buka control. Price control te jaŋ. Mansakundaa ɲanta moolu maakoyi la price control la baake le. Daa wo daa loŋ, domori wo domori, domori siifaa wo domori siifaa, daa be koleyaariŋ ne saayiŋ. Maa fo jiibee saayiŋ i ka kilo fo i ye ɲaamiŋ, wo time kilo be ɲaamiŋ, aniŋ saayiŋ kilo. Diwiliinoo, a lafaata le. Tulu sii, wo fanaŋ saayiŋ. Hari suboo kilo, a lafaata le. So why ɲiŋ price wolu ka sii ka lafaa wo ɲaama ɲaama? Aduŋ ɲiŋ saatee niŋ i ye a jiibee, minnu ye sotoo ke jaŋ a maŋ siyaa. Ɲiŋ saatee minnu ye sotoo ke a maŋ siyaa. Moo jamaa la baluwo i ka a soto ɲaamiŋ, from hand to mouth loŋ. Niŋ i fintita luŋ kiliŋ, i ye taa i ye domondiŋ soto, maybe 200, 300. I ka wo le taa i la dimbayaa balundi a la. Luŋ wo luŋ i ka liifoo le ɲaama. So niŋ i ye wo maarii expect saayiŋ, baluwo be taa kaŋ ɲaamiŋ? Domoroo doo bi jee, a maarii te a domo la noo saayiŋ. Maa fo chicken a te a domo la noo, a be a fo la le ko, he, hani ɲee faŋo. Ɲee jiibee, ɲee daa be koleyaariŋ. I ka a moyi ko ɲee a buka bo baa le kono saatee kono jaŋ. Ɲee nte ŋa a miira fo saayiŋ i ka a import naŋ ne baŋ. Wallahi. A bee ɲiŋ Chinese. Feŋo bee daa koleyaata. Saayiŋ, niŋ ite maarii maŋ, i la sotoo maŋ strong wo ɲaa, saayiŋ i maarii be ke la ɲaadii le? Domoroo daa be koleyaariŋ. Saayiŋ, domoroo doo bi jee, i be a fo la, he, saayiŋ wo ɲiŋ wo, n te wo le domo la. I la dimbayaa, ali be domoroo doo bi jee, ali be wo le paak la, a te wo domo la koteŋ. Alitolu be miŋ domo la, wo loŋ maybe naa. Wo loŋ malnutrition o ye duŋ ali la family kono. Miŋ ali ye kuccaa saŋ, ali ye feŋ wo feŋ, i be a jiibee la ko ɲiŋ ne ke naa cheap, n batu ŋa wo saŋ. Kuccaa faŋo maŋ cheap saayiŋ. Aniŋ wo be, wo le daa be koleyaariŋ ne, bari i be a fo la, wo le, maybe wo le fisiyaata, n batu ŋa wo le saŋ. Wo le moolu fanaŋ, moolu ɲanta i hakkiloo tu la, saayiŋ niŋ, wo le niŋ élection o fanaŋ naata, moolu ye i hakkiloo tu, i ka kartee fayi ɲaamiŋ. I be i la kartee dundi la daamiŋ. I la kartee i be a dundi la daamiŋ. I hakkiloo tu, because kana a fayi just because i ye a fo le ko ke kartee fayoo ka naa ne, kaari naata le a ye kodoo dii n na, pour ŋa kartee fayi a ye. Waraŋ kaari naata le a ye domoroo naati, pour ŋa kartee fayi a ye. Kaari naata le a ye maanoo naati, waraŋ sukuroo, pour ŋa kartee fayi a ye. Moolu kana wo ke. Moolu niŋ i be kartee fayi la, i la future jiibee, aniŋ i diŋolu fanaŋ na future. Definitely. I ye a jiibee, pour i ye kartee fayi wo la. I si a je ko wolu fanaŋ i kana bataa. Because kuwo be ɲaamiŋ saayiŋ, a serious ta baake le. A serious baake de. Feŋo bee le daa koleyaata saayiŋ saatee kono. A serious le de, Alhaji Bora. Anduŋ minnu ye sotoo ke, wolu buka a feel baake. Because wolu, a koleyaata ɲaa wo ɲaa, wolu le be moolu batandi. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, i ka kodoo fintindi noo le, i ye a saŋ. Bari moo doolu bi jee, a be koleyaariŋ i bulu baake. Doo bi jee saayiŋ faŋo, i buka tabiroo faŋo ke noo every day. I si soosoo tabi fayi, a soosoo si dooyaa ɲaa wo ɲaa, i si a talaa, i ye a maaboo, i ye a fo ko sooma. Because i be a economy kaŋ ne. A maŋ, a koleyaata baake le. So, mansakundaa be a fo la i ye moolu maakoyi, price control. I ye moolu maakoyi, i ye a jiibee, muŋ ne ye a tinna bagaasoolu daa be koleyaa kaŋ. Simentoo fanaŋ saayiŋ, bulloo, moo jamaa bi jee i la bulloo be loo la le saayiŋ, because simentoo a daa koleyaata le. N ka a manki téléphone. A maŋ manki de, a be maaboriŋ. I ka a maaboo le, simentoo. A be maaboriŋ. A be maaboriŋ. I ka a maaboo le. Simentoo dunta naŋ ne, simentoo be saatee. A be faariŋ jaŋ tep, niŋ i maŋ hakiloo tu, niŋ i fintita jee, i be taki la bootoo la baŋ. Bitikitiyolu ka a fo n ye, a mankita, wala a daa koleyaata. Itelu le mankita. A maŋ manki. Bankoo fanaŋ mankita. I ka a maaboo le. So, wo le ye a tinna fanaŋ saayiŋ daal, mansakundaa ye moolu maakoyi price control de, price le control. Ɲiŋ sunkaroo ka naa ɲaamiŋ, sunkaroo loŋ spending gena ka siyaa. M batu. Sunkaroo spending ka siyaa le, i ka miŋ spend family kunto is too much. Wallahi, wallahi. So, niŋ mansakundaa ye moolu maakoyi price wolu to, a be beteyaa la baake, a be beteyaa la baake. Janaba, a baraka baake, i ka price control miŋ fo. Niŋ moo, niŋ i maŋ i faŋ control, i te price control noo la. Bii loŋ m be diyaamu la le. Niŋ miŋ be n categorize la ɲaamiŋ, salaam. Niŋ miŋ fanaŋ be n samba la ɲaa wo ɲaa, i ye n na kumoo laa ɲaa wo ɲaa. Because nte, m bee ye support le. Ntelu miŋ bee be siiriŋ jaŋ. Billahi wallahi. Gambia la jareeta nte kuŋ kiliŋ na haajoo ti. Nte, hani m baa kiliŋ faa kiliŋ, niŋ i ye i la personal interest tambindi bankoo la, niŋ i la baadiŋyaa maŋ taa. Nte Gambia le soto, aduŋ ŋa expect ko diŋ le be bo la m bala. Saama Gambia kendoo, nte lafita wo le la. Bari tooɲaa, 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 aduŋ i ye ɲiŋ domoroolu la ɲiŋ daa lafaa je, niŋ domoroolu daata, Gambia jaŋ feŋ wo feŋ niŋ a daa lafaata doroŋ, a buka tu a noo to, a buka muru kooma, a ka taa ɲaato le. Ɲanta le ka m baŋ. Tooɲaa la, daa wo daa, dulaa doolu domoroo daa ka lafaa le, bari i lafaaɲaalu fanaŋ bi jee le. A buka moolu toora. Bari niŋ i be a lafaa la, dalasi 5, dalasi 10. Bari ite ka tax le lafaa teŋ, i ka 100 laa jee, i ka 70 laa jee, i ka feŋ laa jee. I ye a loŋ Gambia problème kiliŋ ne be ntelu la jaŋ. Dookuu te ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i ye a fo moolu ye a ka i dimiŋ ne. Moo mundi ite be daamiŋ doroŋ, wo be wo le to doroŋ. Miŋ diyaata a ye doroŋ, moo kiliŋ la agenda, niŋ ite ye wo faasaa doroŋ, moo la haaji te ite bala. Hey, minnu be mansakundaa, ali a loŋ ko ali be baŋ na le. Doolu le bi naa. Bari bii niŋ a tara Gambia bee jukulu mandeeta ɲoo kono, a bee jukuu jakaata, jukulu jakalita ɲoo kono. Minnu bi naa, a be koleyaa la le. Bankoo niŋ a taata fo a ye tiɲaata, a la structure tiɲaata, janniŋ i be a dadaa la a ka koleyaa. Hey, tubaaboolu ye konkoo le bayi. I ye konkoo le bayi, naata dookuwo ke. Ɲiŋ bunjalloolu niŋ ɲiŋ lampoolu niŋ ɲiŋ siloolu niŋ ɲiŋ feriiraamu dadaa niŋ janareetoo. Doolu bi jee bii, niŋ i ko le ko bii, ŋa ali saatee doolu be Gambia jaŋ bii. Niŋ i futata wolu to faŋ ba, i ye i miira, wolu niŋ i ye i miira i ka baluu ɲaameŋ. Aduŋ i ka tax le joo. Bari Gammoolu ye a miira le ko bitikiyo doroŋ ne ka tax joo. Direct tax bi jee le, indirect tax bi jee le. Moolu ɲanta ka wo loŋ. Niŋ jiyo, niŋ ŋa a saŋ bii, i ye tax bondi n na kodoo kono. Niŋ ŋa mbuuroo saŋ bii, i ye tax bondi nte la kodoo kono le. I la koridaa miŋ i fo a ye a loo, ali ka a tax joo. Mansakewo niŋ a moo taa ka a faŋ balundi, a la ka moolu baluu. Mansaka baluu bankudiŋolu hakkoo la, wo le naŋ ko moolu ye ko, ali ka duwaa président le, ali duwaa bankoo ye. Mansa maŋ fisaa moolu ti de. Moo bee ka loo, ntelu ka moo dantali balundi. Je, baluwo ka dete ntelu bulu, n ka a fo ko ali ŋa n dee, Ala le kiitita ali. Muŋ ne keta ite ka taa baaroo la? Siila buŋ kono, niŋ samaa ko cukku, Ala be faloo bayi la le, aniŋ faloo niŋ masiŋ ka senoo ke. Kundiŋ kuu bee ko haa, Ala le kiitita. Maanoo la koleyaa, Ala le ka kiiti wo la, sukuroo la koleyaa, Ala le ka kiiti wo la. Fo nuŋ ka maanoo tinkitaŋ ka a laa mankasinoo kono, Ala le ka bootoo laa a kuŋ to, fo moolu. Hey, ali ŋa tilimbaliyaa bula, kuu wo kuu sababoo lemu. Niŋ i maŋ i faŋ kanu, Ala te i kanu la. Niŋ i maŋ i faŋ maakoyi, Ala te i maakoyi la. Ala be moo le ye, miŋ be ate ye, miŋ be a faŋ ye. Ali ŋa naafikiyaa bula. M bariŋ ne mu director ti, m binki le be directoryaa la, m fantankal manager, n na brother le be ministeryaa la. I don't care, ça m'en fout. I la brother niŋ ntelu bee be baŋ. Economics naata jaŋ, inflation o naata jaŋ. Hani i ka moo wo moo joo 1 million ne la, i la kodoo maŋ i nafaa. Moolu ye wuli ye diyaamu, moolu ye bo tilimbaliyaa la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Nte be loo la le bii ŋa diyaamu. Simentoo maŋ daa be kuyaa ɲaamiŋ to ɲiŋ bankuŋ kaŋ. It's terrible. I ye a moyi, dirinkoolu faŋ fele daa kuyaata. At least juluburuu be taama kaŋ Gambia jaŋ waatoo miŋ na, a te teŋ. N na dirinkoolu ka bo naŋ Senegal, Malta ka bo naŋ Senegal, cocktail ka bo naŋ Senegal. Gambia saayiŋ, ntelu ka muŋ ne soto noo n faŋ ye? Ntelu la baluwo be luntaŋ le bulu. Bankoo kaŋ, luntaŋ ka semboo soto bankudiŋ ti. Hani a tara luntaŋ le bitikoo soto jaŋ, n na luwaa le be n na luwaa kaŋ. Ntelu la n na bankoo kaŋ, ntelu la taa mu n na bankoo ti. Bari Kasa, simentoo, moo wo moo ko simentoo mankita, a fo a ye n to ko a maŋ tooɲaa fo. Simentoo maŋ manki de, jaboo maŋ manki de, feŋ maŋ manki. Bari i ye a bee maabo, i be siiriŋ. Hey, nte maŋ ke a de. Ɲiŋ juloolu minnu bee bi jaŋ, ali ali daa bo politikoo kono, ali bo tuluŋ na moolu la. Ali bo tuluŋ na moolu la. Ali sila Ala ɲaa, ali ye sila ali la kaburoo ɲaa. Ali ka naa domoroolu maabo, ali ka a fo moolu ye ko domoroolu mankita le, simentoolu mankita le. Sunkaroo faŋ, sunkaroo mu kali kiliŋ ne ti. Bari samaa tilikandi saŋ muumee la bee hadamadiŋ ka domoroo le ke. Sunkaroo ŋa wo bondi kuwolu kono foloo. Sunkari be keeriŋ, sunkari te keeriŋ, i buka domoroo ke baŋ? I ka domoroo ke le. N maŋ suula palaasi la, bari ali domoroo daa talaa fuwaaroolu ye. Ali domoroo daa talaa bankudiŋolu ye. Ali kana miira ko, kunuŋ minnu be palaasoo to kunuŋ, Jammeh la koleyaalu, i ye a loŋ ne de. Ɲiŋ moo wo moo be ɲiŋ palaasoo to, bari bii niŋ ite be palaasoo to, ite ye a miira i be ɲaamiŋ moo bee be wo ɲaa. No, moo bee te wo ɲaa de. Ali finti ali ye ko, bari n ka ali ye a loŋ ne tiloo kono moo joli le ka ali daani, moo joli le ka ali la bundaa konkoŋ. Fo ali te sii la baŋ ali ye i miira. Muŋ tuma le mu, suwo kuuta hani fo n maŋ ɲoo suutee. Ɲiŋ te politique diyaamu ti. Billahi n be diyaamu la n niŋ n na kaburoo le teema. Bari Gambia la domoroolu daa maŋ tara diyaariŋ. Gambia la domoroolu daa be kuyaariŋ. I ka a fo moolu ye ko world market. Miŋ ko world market mu world market, Gambia market lom. Problemoo bee n na bankoo lom. Problemoo bee ntelu faŋ lom. Kasa, ali ŋa wuli ŋa diyaamu. Domoroolu daa le talaa. Baawo n te finti noo la ka demonstrationoo ke, n te moo support. Bari moolu fanaŋ na kumboo kaŋ, ali a moyi baŋ, niŋ i dunta forumoolu kono, i dunta Facebook, maani bootoo saayiŋ wo be daamiŋ, dulaa doolu be maanoo waafi la 1000, 300. Sadamu daa te wo fo la. Niŋ Sadamu maanoo be 1000, 700 niŋ feŋ. Woto Bin Laden wo bi taa mintoo? Ŋa a meŋ Sadamu ye a tolaa Saddam Hussein na. Woto Bin Laden maanoo bi taa mintoo walla Gaddafi? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Alhaji Bora, nte miŋ faŋo fo kaŋ, a ye a je le Gambia jaŋ, Gambia jaŋ, nte ŋa moolu je miŋ ye a loŋ ko compagnie faŋo be i buloo kono. I ye a loŋ saayiŋ ɲiŋ Cissé, i ka ɲiŋ Cissé taa le i ka i dadaa jee, bari wolu ye a je la, wolu la dookuwo a be looriŋ ne faŋo. Because i ye a loŋ saayiŋ i maŋ support soto. Niŋ wo moolu, niŋ ŋa i support, i ye a loŋ saayiŋ le, ntolu faŋo, ŋa feŋolu miŋ faŋo dadaa jaŋ Gambia. Kaatu ɲiŋ drinkolu niŋ ɲiŋ juice, Mankori ka a dadaa. Because a factory be jaŋ ne Alhaji Bora. N te a fo la a te jaŋ. Bari m buka wolu fanaŋ support, minnu ye a loŋ ko i ka naa naŋ banta. Nte buka Gambia, m buka understand muŋ ne faŋo be keeriŋ jaŋ. Niŋ i ye a fo, i be a fo la ɲiŋ politique, but this is not about politics, this is about Gambia. You understand? Niŋ tooɲaa loota, ali ŋa tooɲaa fo. Because n ka a je le drinkolu minnu ka naa naŋ jaŋ. Ntolu, gena ban, so wolu dadaa noo. Ŋa masiŋolu soto le. Yeah, so wolu dadaa noo. N ko, ŋa masiŋ je le jee, ŋa factory je ne, a Busumbala n taata jee, wolu la factory is big. You understand? Wolu a day, 1 hour, ah? 1 hour, wolu, i ye a loŋ wolu ka Cissé je le dadaa noo, 1 hour kono. But i ye miŋ complain kaŋ de, i maŋ support le soto. Niŋ ŋa wolu support, wolu 1 hour kono, moo miŋ ye a loŋ ko wuli Cissé, 1 hour, ŋa boŋ 1 hour doroŋ ne la, wo ka wo dadaa 1 hour le kono. Bari masiŋolu bee be i bulu, feŋolu bee be i bulu. Bari i maŋ support le soto Gambia kono jaŋ. Niŋ wolu Cissé bondi naŋ sunkaroo kono. I ye a understand le, Gambianolu le ye a dadaa, i ye a daa jindi. A be beteyaa la le, niŋ i ye wolu support. Bari jaŋ, m buka na moolu support, minnu ye a loŋ ko i ka i la bagaasolu fee naŋ jaŋ, comme Bora ye a fo ɲaameŋ doroŋ, moo wo moo ka bagaasoo fee naŋ jaŋ rek, i ye minister friend soto. I ye moo soto miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la government. Niŋ i naata rek, i ye credit 10 bondi, i ye a dii wo la. I ye credit luulu bondi, i ye a dii wo la. I ye a understand, i ye maani booti luulu, i ye a dii, i ye a dii. Hani i la bagaasoo, niŋ i ye a daa seerindi, walla niŋ wolu naata i la bitikoo to, i ye a je ko wo be ite call la le, ɲiŋ ba, a fo, minnu naata i ye a fo le, ali a bula, ali ye taa doroŋ. Because wo ka ite dukuu le. Gambia jaŋ Alhaji Bora, niŋ m maŋ wo le stop. Niŋ moo meŋ maŋ a stop, interest. A kono si baŋ ɲiŋ saari faŋo Kasa, niŋ i soolata feŋo la faŋ, i soolata feŋo la. Feŋ la dulaa to faŋ, walla office to, walla dulaa. I maŋ moo loŋ. Niŋ i maŋ moo loŋ jee, you don't get it. A buka sooneeyaa. No, example o tara na health. Moo loŋ jee doroŋ. Walla i ye kuu ke fo i ye feŋ soto. Bari i te taa noo kenseŋ ke, i ye taa jee. No, hani Alhaji Bo, lopitaanoo to jiibee, Alhaji Bo, let's say, lopitaanoo to jiibee. Niŋ i taata lopitaanoo to, i ka raŋ le, i ye raŋ, i ye raŋ, i ye raŋ. Bari i ka moo je rek, a ye moo call, a ye naa rek, a ye duŋ. Because i te moo meŋ loŋ. Hani buuri kendoo faŋo, niŋ i maŋ moo loŋ jaŋ Gambia, billahi wallahi tallahi, ɲiŋ bankoo ka taa ɲaamiŋ, niŋ n maŋ teesi ti ŋa loo ŋa diyaamu jaŋ. I ye a loŋ, Kasa, nte la kuwo maŋ n bali, bari ntolu la jinoo minnu ka naa naŋ duuma. No, Kasa. No, it's sad. Niŋ i ye kodoo taa, i ye a value than your country, i mu joŋo le ti. Niŋ i ye kodoo taa, i ye a value than your citizens, ite mu joŋo le ti. I ye a loŋ Kasa, Gambia la problemoo faŋo bee be daamiŋ, i buka wo loŋ fo niŋ i taata hani n na ɲiŋ GRA ɲolu niŋ n na ɲiŋ dulaalu to. Ite taata transactionoo la jee, i niŋ Indian tycoonolu benta jee, walla i niŋ businessmanolu benta. Wo doolu ka taa to the main office. I ye a loŋ tooɲaa bee mu kiliŋ ne ti. Niŋ i ko banku diiyaa maŋ ke ɲiŋ ti ko luntaŋolu niŋ i la kodoo, ali be wolu le sembentuyandi la ntelu ti. Gambia loŋ bankoo ti daamiŋ ye a loŋ ko niŋ ite faŋ, ite ka maanoo import. Naaroo bi jaŋ miŋ ka maanoo import. I niŋ a benta kayiti kuwo kaŋ to any of this ministry, i be wo le handle la than ite. Because muŋ ne mu, wo mu luntaŋ le ti, i ka advantage miŋ samba wo kaŋ, i mu luntaŋ le ti, i ye a je ɲiŋ mu banku diŋo le ti. M be ɲiŋ taa la i bulu. Because nte mu Gambia diŋo le ti. Nte ye suula dulaa la Ministry of Trade bulu walla Minister of bulu dulaa. Nte ɲanta company yele la Gambia jaŋ. I should employ Gambian youths. N ɲanta Gambia diŋolu maakoyi la. Minister ka a fo nte ye ko 20 million i be wo le dii la n na walla m baŋ par wala n na business jamaa loota jaŋ. Kasa ka ɲiŋ factory minnu be fo jaŋ, niŋ i ye a je ko i maŋ tara taa kaŋ. Kasa n dammaalu ka ɲoo support le. N dammaalu ka ɲoo maakoyi le de. Bari problème kiliŋ ne bi jee, i ka suula feŋ ne la mansakundaa la sector kiliŋ bulu. I ka suula feŋ ne la, i ka a fo i ko, company miŋ ye a loŋ ko it's just a baby company, small company, saayiŋ na wo incepta bankoo kaŋ a loota. Ite ka loo, i ka a fo ko 75% dii n na i la company kono. Ite be palaasoo to, i ka ite joo kodoo la. Aduŋ nte ɲanta electricity joo la NAWEC. Ŋa jiyo joo, ŋa Gambianolu la service joo, ŋa n na motoolu maintenance, ŋa tax joo n na bankoo kaŋ. Gambia diŋo miŋ ka jii schooloo kono saŋo to bankoo kaŋ, wo siyaata, ŋa wolu bee taa dookuwo la. Nobody from anywhere ka a fo ko, niŋ i lafita wo la de, Jaw kay, moo be daamiŋ, i ye suwo siti jamaa ka baluu wo le to. A tara suu jamaa le be baluu ke ite la. Wala n na company jamaa ka loo jaŋ. Kasajaŋ Gambianolu ka ɲoo support le saayiŋ. Bari ntelu minnu fanaŋ ka ɲoo support, saayiŋ niŋ domoroo daa seerita, saayiŋ n na sotoo miŋ be n bulu, a maŋ baluwo ɲiŋ sii, domoroo daa seerita. Kasa support be bo la mintoo le? I ye ɲiŋ Ceesay Killu factory miŋ bee je jaŋ, ɲiŋ local poultry farmolu miŋ bee i ye i je jaŋ, ɲiŋ juice factory miŋ bee i ye i je jaŋ, jamaa loota wo le ma. Masiŋ doolu bi jee la serviceolu fo i ye expertolu hire naŋ ka wolu masiŋolu service. Saayiŋ minister kiliŋ na office, permanent secretary ko nte la busundaŋ, minister ko nte la busundaŋ. Doo ko, ŋa muŋ ne je jaŋ, what happens in the fishery? Wolu dammaa le ye ɲoo record. A keta jaŋ. Yoo, ɲoo a maŋ jari ŋa ɲoo too fo. Bari ko ŋa professional. M be professional le. But national interest, I'm not gonna be professional with that. N te moo neŋ na. Wala na Gambia jaŋ factory jamaa bi jee i be looriŋ. Gambia diŋ jamaa le be outside, doolu naata jaŋ ne i ye i pack i muruuta. Minnu ye a loŋ ko they are ready to invest. Bari nte te naa noo la invest la n na bankoo kaŋ. I ye Senegal la so-called business tycoon o taa. Because moo jamaa borita i naata ɲiŋ bankoo kaŋ biriŋ ŋa change of regime ke. You call those the tycoon, wolu maŋ ke tycoon ti. Bari i naata Gambia jaŋ ne, baawo Gambia jaŋ ntelu maŋ moolu bo ɲoo to. Ntelu ka doolu muta tycoon o to, wolu la bankoolu kaŋ sadaa daanilaalu le mu i ti. Miŋ ka joloŋ naafulutiyolu ma, wolu ka wo le tomboŋ. Bari biriŋ i naata Gambia jaŋ, ntelu ŋa a miira wolu loŋ Bill Gates ɲolu ti. A tara some countries ye wolu ban ne. Wolu maŋ ɲaŋ na operate la legally, they are illegal. Bari ntelu moo problemoo loŋ. So, ɲinaŋ na Gambia jaŋ, small industries niŋ ɲiŋ businessolu i te work noo la. Because niŋ n naata jaŋ n lafita operate la doroŋ, moo bee ko fo a ye woto ko Ceesay Killu, a ye jabandiŋ ki jee, a ye jimbondiŋ ki jee, a ye yuru yuru, a ye n domo. Ali n domo. N si woto ko jimboo, ŋa i yuru yuru ko kaanoo. M bi taa noo ɲaadii le? Ite ka ɲiŋ juice factory ɲiŋ, fo m be kopoolu le taa la n ka sitoo noonoo a kono. Walla mentalaat fatolu. Gambia loŋ bankoo to daamiŋ ye a loŋ ko sometimes government faŋo ɲanta le ye special package sika, ye a londi, ye youthsolu empower, ye moolu empower. Hani nte niŋ $10 million le naata jaŋ, mansakundaa ɲanta le ye ground dii nte la. Mansakundaa fanaŋ ye special support dii n na fo ye m empower, because muŋ ne keta, niŋ i ye a je Americaŋolu doolu i ka a fo i ye capital state, m fantaŋ kali, ɲiŋ ne mu, government alone buka bankoo samba noo. You empower individuals with their money so that they can hire the service of your citizens miŋ ye a loŋ ko they are sitting at home. Bari wo te ke noo la jaŋ. Moo mondiŋ ko fo ate ye baluu. Kodoo be Gambia diŋolu bulu le. Bari Libanesolu niŋ Indianolu be n hijack la. Before Jeneba bi naa, last time ŋa scandal doo le moyi jaŋ. Gambianoo miŋ ye maani problemoo soto jaŋ, fo a lafita a la manager joo la, m maŋ a loŋ kodi jolu la, aniŋ Indianolu, this and that. I ye a naji. So, problemoo lemu. Bari ɲiŋ sulaalu be miŋ bee ke kaŋ saake. Ablaye Wade biriŋ a ye bankoo taa Senegal, Peru, korkeetoo, a be Indianolu niŋ Pakistanisolu le bulu. Ablaye Wade ko, look, a ye Senegal diŋolu sika. A ye i kii duniyaa kono. A ko i ye ko ali taa ɲinnu ka ɲiŋ businessoo ke ɲaamiŋ, ali ye a karaŋ. Biriŋ i naata Senegal diŋolu ye wo karaŋ, i saayita naŋ. Ablaye Wade ye special cash le sika Senegal mansakundaa ye ɲiŋ Senegal diŋolu donto ka i empower. A ye support dii i la, a ko i ye Indianolu ka miŋ ke, ali fanaŋ ye a ke. Ɲiŋ ne ka bankoo samba. Bari kasa ite be daamiŋ bii, moo mondiŋ be business o business ke jee, ɲoo musoo, ɲiŋ Lebanese musoolu. You can do it. Yeah. Jeneba can do it. Ɲiŋ si a ke noo. Bari jawuyaa bi problemoo bee be daamiŋ, n na mansakundaalu ye fata luntaŋ la bribery la. I ye fata moolu ma, i ye bankudiŋolu empower. Biriŋ change of regime keta, I know Gambians. Moo turoo dabo loota jaŋ ne, a ka a kiliŋ single handedly, a si maanoo import naŋ ne. Bari a maŋ a ke noo, moolu ka ɲoo naji le. Bari a be a la naafuloo sika la, a be moolu maakoyi la, i maŋ issue soto la. Moo miŋ ka maani bootoo dii moolu la, i be moolu samba la hijoo. Niŋ mansakundaa bota, wo siifaa niŋ moolu le teema, a be diyaa la le. Bari sometimes ali kana kuwo doo miira ko, niŋ ali ye moo doolu maakoyi, wo mu politikoo le ti. Walla niŋ opposition le mu, wo nte. Doolu be a fo la mansa, kana lansinoo diyaa la, opposition le mu. Jumaa le mu opposition ti? Ali ŋa fata moolu ma, ali be moolu report la président yaa. Kaari mu ɲiŋ ne ti, kaari mu ɲiŋ ne ti. Ali be mansa niŋ moolu teema, moolu niŋ i la idea naa. Doolu fanaŋ bi jee, they come with good intention to sit with the president. Moolu fanaŋ be a naa teema. I ka a fo, haa, adviser loo be a fo la, niŋ i lafita a je la de, i be ɲiŋ ne ke la n te. Niŋ i lafita a je la, i be ɲiŋ ne ke la. Bankoo bi taa noo ɲaadi? Bankoo bi taa noo ɲaadi? M maŋ lafi ka dulaa meŋ soŋ, Dankote diŋo naata jaŋ ne. One of the national moolu ka miŋ fo. Allegedly ko a naata jaŋ ne. A lafita ka invest jaŋ pour ka Gambia diŋo la service higher. Bari a naata office miŋ kono, i ko moo ka a ye ko, allegedly n solo. I ko moo, a naata minnu meeting, i ka a ko ntelu be, niŋ i lafita pour ŋa i niŋ dundi system o kono, 500,000 US dollars. A ko, you people are joking. A ye siloo muta a taata. So, muŋ ne mu ɲiŋ ti? Kuwolu be koleyaariŋ baake le, Alhaji Bora. Kuwolu koleyaata baake le. Anduŋ fanaŋ, moolu ɲanta i hakkili, government fanaŋ ɲanta fenkoo fanaŋ jiibee, domoroo miŋ ka naa saatee fanaŋ kono fanaŋ. I ka a jiibee baake, baake, baake. Because domoroo doolu bi jee, i ka i je, i ka i package ɲaamiŋ faŋ, a maŋ koyi faŋ pour moolu ka a consume faŋ. I ka domoroo doo je, i packaging faŋo je, i ka a loŋ ko ɲiŋ a maŋ beteyaa. Domoroo, especially juice doolu bi jee. I ka tara package miŋ kono. Doo bi jee, niŋ i ye a yele, i ye a nene, a ka taste miŋ faŋo dii i la. I ɲanta le ka domoroolu jiibee baake. Wala saasaatoolu siyaata ɲiŋ saatee kono bas. I ka moolu je i ka saasaa le, i buka a loŋ faŋ muŋ saasaa le faŋo, i faŋo moolu muta. I taa lafita i baloo test. Ite ko fo le noo. I ka i baloo check le faŋ, i te a loŋ na miŋ ke. Miŋ faŋo be check kaŋ, wo faŋo maŋ kendeyaa. Muŋ ne fo noo le. I ye a je, anduŋ i ka moolu je, i be faa kaŋ just like that. I buka a loŋ, tooɲaa loŋ, niŋ moo la waatoo siita fanaŋ i ka taa. Bari waatoo doo bi jee, kuwo doolu fanaŋ ka happen fanaŋ. Government ɲanta le, kuu jamaa bi jee, i ye a jiibee, i ye moolu la lopitaanoo fanaŋ, i ye maakoyi lopitaanoo to fanaŋ. Niŋ i ye jaŋ fo, i ye jana fo. Lopitaani jamaa bi jee, booroo fanaŋ, problème loŋ, Alhaji Bora. Lopitaani jamaa ta fo lopitaanoolu bee. I si taa lopitaanoo to, i ye i baloo check. I si booroo, niŋ i fayita i ye booroo safee, i ka a fo i ye booroo te jaŋ. I ka booroo safee, i ye taa booroo saŋ banta. Anduŋ waatoo doo bi jee, i ka booroo saŋ dulaa doolu faŋo miŋ to, wo booroo faŋo, quality faŋo, a buka beteyaa. I si booroo miŋ fo i paree, i baloo, i jaatoo buka kendeyaa. A ka naa problème faŋo doo faŋo naati i baloo faŋo kono. So, government ɲanta moolu maakoyi la kuu jamaa to. Kuu jamaa be jaŋ ɲiŋ saatee kono. I ɲanta moolu maakoyi la a to le. Baluwo la wo, na health, education, i ɲanta moolu maakoyi la wolu to, aniŋ agriculture. Wolu they are very important. Wolu they are very important. Ko i ka wolu le foloo topatoo foloo. I naa kuwo doolu fanaŋ ke, i si naa kuwo doolu fanaŋ ke, ka naa building baalu bila aniŋ fenkoolu. Janiŋ wolu bee, ɲiŋ doŋolu loŋ basic wolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka wolu topatoo le foloo. Wolu ye beteyaa, niŋ wolu beteyaata doroŋ, kuu jamaa, kuwolu bee ka naa beteyaa baake. Because niŋ dindiŋo fanaŋ taata foundation, dindiŋo la karaŋo beteyaata. Biriŋ foundation, teacher bi jee miŋ ye a loŋ ko they are well trained. I ye wolu bee naati school to, i ye school support, i ye school feŋke. Niŋ dindiŋolu karanta wo to. Government maŋ well trained, teacher be well trained na ɲaadi? Niŋ dindiŋolu naata wo, niŋ dindiŋolu karanta wo to. Dindiŋo fanaŋ niŋ a be keebaayaa la, comme a ka tara foundation o beteyaata, niŋ foundation o beteyaata, dindiŋo be karaŋ na wo to. I ye a loŋ, kuu jamaa bi jee, teacher si a karaŋ dindiŋo la, dindiŋo fanaŋ, niŋ karaŋo miŋ beteyaata doroŋ, a ka beteyaa, dindiŋo fanaŋ, a hakiloo fanaŋ la yiriwaa fanaŋ ka sooneyaa le. Agriculture fanaŋ, niŋ government fanaŋ ye moolu maakoyi wo fanaŋ to. I be a je la le ko, domo jamaa bi jee, niŋ a meeta, wolu te import la, a maŋ jari faŋ ka wolu import naŋ. I be a je la le ko, niŋ i ye young farmers olu fanaŋ, i ye i maakoyi. I ye a loŋ, i ye support, i ye bagaasolu naati jee. I ye i maakoyi, i ye kodoo dii i la, miŋ ye a loŋ ko a be kuwolu feŋ ke la. I be a je la le ko, domoroo, a fanaŋ be sooneyaa la le. A fenkoo fanaŋ, health fanaŋ. I ye lopitaanoo fanaŋ maakoyi. Lopitaanoo bi jaŋ ne. Ka a fo ko lopitaanoo te saatee, lopitaanoo be saatee kono. Bari i ye lopitaanoo fanaŋ maakoyi, i ye renovate, i ye equip, i ye feŋ, i ye taa bagaasi beteolu naati. Ɲiŋ scanning olu, ɲiŋ feŋ ko beteolu miŋ ye a loŋ ko a maŋ jari koteŋ moo ye taa banta saatee to pour ka taa i baloo jiibee. Bari i ye taa lopitaanoo to fanaŋ, pour ka taa i baloo check. I ye maybe scanning, i ye price miŋ fo i ye ko, especially miŋ ye a loŋ ko i maŋ sotoo ke, i ka price doolu fo i ye. I ka muru ne i ye taa sii suwo kono. I baloo be jee, i baloo be i dimi la, bari i te taa noo ka taa lopitaanoo, because i ka a fo le, he, ɲiŋ i ye price miŋ fo n ɲe, a seerita le. I ye a loŋ, government ɲanta moolu maakoyi la wo bee to le, Alhaji Bora. Kuu jamaa bi jee, ɲiŋ saatee kono. I ɲanta moolu maakoyi la a to le. Saasaa doolu bi jee, niŋ wo keta moo doolu, fo i be taa Senegal. I ye taa Senegal, i buka i baloo check noo jaŋ. Wala na go fo ɲiŋ kudoolu bi, a be moo bee. Nka, Kasa, ali n si naa noo health la side. Bii m be diyaamu la le. I ye a loŋ, boori jamaa be Gambia jaŋ. Moolu be i faŋ faa kaŋ ne. Doolu faŋolu be fara masiŋo faŋo to faŋ. Wolu faŋolu le ɲanta booroo miŋ na foloo, janniŋ i ka booroo dii moolu la. I ye muŋ ne miin wo la? I ye a loŋ miŋ mu problemoo ti? Pharmacy jamaa bi jee, lansiinoo dii la, i ɲanta ka i baŋ ne. Most of these pharmacists be moolu faa kaŋ ne de. Sorry to say that. I ye a loŋ janniŋ i be ke la pharmacist, i be dookuwo ke la pharmacy to, i ɲanta le, lopitaani ye sojonoolu soto le, minnu ye a loŋ ko i ye medicine karaŋ, wolu ye a loŋ. Lopitaani si barama kuulaa, moo miŋ ɲanta baramoo la kuu la, a ye a bandage, i ye wo samba ka booroo prescribe moo ye. Ɲaadimiŋ booroo, a ye a dii a la, a ye a miŋ, a be faa la le. I ye a loŋ ko boori kese miŋ baa ka too much of tablet ka liver problemoo le ke. Niŋ i ka booroo miŋ time to time, i ɲanta le ka medical consultation o ke, i ka taa i la doctoroo je, a ka i la liver check. Booroo fanaŋ, niŋ a ye dulaa doo jaara i bala, tambiriŋ a ka another harm le cause. Doctor Alhaji. Ask anybody. Hani doctor booroolu bala a ka tara safeeriŋ jee le. Niŋ i ka booroo taa frequently fanaŋ, i ɲanta le i ka liver check up ke. Boori kesoo a ka liver tiɲaa le. Hani ɲiŋ paracetamol niŋ i ye a je faŋ, n ka a fo liver problemoolu siyaata. I ye a meŋ, naa ɲolu niŋ i bota faroo to i kundimu ye meŋ. Janke paracetamol te i bulu, i ye fula bee kunuŋ ɲoo la. I ka doolu je, they took overdose. 98, comme 98, 99. There is a student in Makata, a ka schooling, wo tumoo Makata dindiŋolu ka travel from Janjanbureh ka naa middle school ke Bansang. Wo tumoo Makata maŋ middle school soto, Amity le bi jee. There is a student, malaria miŋ muta, a taata Bansang lopitaanoo to. I ye doosoo miŋ bee dii a la, confused, a ye doosoo bee miŋ ɲoo la, a faata. Moo wo moo be n jiibee kaŋ, ali m maakoyi, n maŋ lafi ka boyoo ɲiŋ to. It happens in 98. Wow. I ye a loŋ jaŋ, doctoroolu ɲanta le ka proper instructionoo ke moolu ye aniŋ prescriptionoo. Bari jaŋ i ka moo je le faŋ, a tuloo ka a dimiŋ. I ka fiitee booroo dii a la, a ye a miŋ. Because i ka sunkudindiŋ je jaŋ ne doroŋ, a ye school baa, bari n taa mu pharmacy ti. Somandaa kiliŋ doroŋ a ko nte ka taa dookuwo la n na pharmacy. Because most of these pharmacists niŋ jamaa taa mu i ti, i be dookuwo la health center niŋ lopitaanoolu. So ite kodoo hadimoo kaŋ pharmacy ka tara yeleriŋ. Nte baluwo dammaŋ maa le. So i ye i barindiŋo bula jee. Nte ko n ka naa, n ka bari coki dimiŋo le be nte la. A ye Vaselinoo dii n na n ŋa taa domo. Kaatu n be a foloo ɲaa. So n be faa la le. Problem bi jaŋ, heart problemoolu be siyaa la, boori kesoo, niŋ i ka booroo miŋ baake, i la liver ka tiɲaa le. Ask anybody, that's not me. Moolu ɲanta ka jee loŋ. Yoo, number 2, n bi naa n na lopitaanoolu la karoo la. Moolu ka miŋ fo teŋ, ka lopitaanoo renovate. Lopitaanoo hani i ye a renovate, i ye laaraŋ kutoo ki jee, i ye lopitaanoolu penturu. Bari niŋ lopitaanoolu laakita expertise la doroŋ, tiɲaaroo le ka ke. Facility le te ɲiŋ lopitaanoo to. Booroo le ka lopitaanoo samba. Sometimes lopitaanoo doolu faŋolu bi jee, i ka taa jee le faŋ laaraŋo buka soto. Haa? N na main referral Bansang niŋ Banjul wolu faata le. Lopitaani ti jaŋ. Lopitaanoo mu too le ti. Lopitaanoo, n taata lopitaanoo to aniŋ ŋa n jaara, i maŋ ke kiliŋ ti. N taata karambuŋ to aniŋ n karanta, i maŋ ke kiliŋ ti. N taata Tubaabuduu aniŋ n bota Tubaabuduu, ŋa n faŋ tarandi, ŋa kuu noo n faŋ ye, ka taama, aniŋ ŋa kuumaa taama dulaa, i maŋ ke kiliŋ ti. People need to understand this. Hani i ka ɲiŋ baluu kendoo miŋ fo, domoroolu niŋ i daa seerita baake, moo bee ti naa baluu domori kendoo soto la, malnutritionoo le miŋ naa foloo. I ka proper packaging miŋ i ka a fo i ka domoroo. Bari ɲiŋ Jɛnɛba ka ɲiŋ miŋ fo, ɲiŋ proper packaging, ɲiŋ fo juice naa, fo masiŋolu ti jaŋ. No, n ka naa le, I will come. Kasa bii i be diyaa la, i be a loŋ na ko nte, moo buka a faŋ fo. National Nutrition, m maŋ a loŋ ɲaadii lom, naana lom baŋ fo National Food Safety la dookuwo le moo ti, m maŋ a loŋ. Yaya Jammeh janniŋ a ye wuli jaŋ, a ye minnu be dookuwo la jee, karambaaɲolu ka taa, Doctor Ngeti ɲolu be dookuwo la jee le. A maŋ jari ŋa doolu too fo. I ye i la ɲaatonkoolu bee le arrest. Fariɲolu miŋ be warehouse to Banjul siloo kaŋ, aniŋ feŋolu, aniŋ domoroolu minnu expire. Naaroolu niŋ Libanisolu ye i joo le puru wo domoroolu kana fayi. Fo ite maŋ a loŋ ko National Food Safety niŋ naana la dookuwo lem ɲiŋ ti ka duŋ supermarketolu kono. Ka domoroolu bi jaŋ ne wolu expire biriŋ 1992 fo 1965, i be i waafi la supermarketoo kono, moolu be i domo kaŋ. Before i ka a fo ko paketoo bala, doolu bi jee i ka a faa le faŋ ka a la expiry date, a la domoroo taa tambita le, i ka a expire ta date miŋ ne, i ka wo bee bondi jee le. Mansakundaa fanaŋ ye wo unit soto le. Bari wo unit bi sulaalu ye a jiibee ko saayiŋ ɲiŋ domoroo niŋ i ye a waafi $50 million i be wo soto la, bari a expire ta le. Minnu be dookuwo la wo sectionoo to, ali ye i bribe. Hey, domoroo miŋ be ka naa jaŋ, Mansakundaa le miŋ maŋ beteyaa, bari minnu be looriŋ wo secteur le ka feŋ doo domo. I ye i bee arrest jaŋ ne ka i fintindi GRTS, maanoo doolu bi jee jaloo le be wolu kono. Fariɲolu bee ɲaa yelemata. Ovaltine faŋ doolu bi jee faŋ, i ma, itelu ye kodoo le taa, maybe i be n juubee kaŋ jaŋ ne. Yaya Jammeh ye i bee le arrest. Woto wolu maŋ lafi Gambian diŋolu la. So, wo le naŋ ka i ka ɲiŋ domori tiɲaariŋ miŋ na dookuwo faŋo ke teŋ teŋ. Niŋ i taata wo secteur la, doolu be wolu kono, wolu ye musu naani ne ɲiniŋ, i bee niŋ a la koridaa niŋ a la Pajero. Minister la salary moo sii. Wolu la salary moo sii. Bari Gambia jaŋ i ka moo ke palaasoo to, less than 1 year, a ye musu fula ɲiniŋ. A la sunkutu, a ye buŋ taa wo ye sallaa jee, a ye Range Rover saŋ a ye 2019. A ye a dii a la. A ye jeekoolu ɲiniŋ. A ye jeekoo bondi Senegal, a ye buŋ taa wo ye. Ŋa moolu loŋ jaŋ minnu ka wo ke. I be government palaasoo to, i ye koridaalu renti jeekoolu ye, i ye i bondi Senegal, i ye doolu bondi fo Morocco. Itelu le ka i la kuwolu ke, i ye doolu bondi Sierra Leone. Ite la salary saŋo muumeo bee, niŋ i ye a kafu ɲoo ma, i la per diem niŋ wo bee, a maŋ 500,000 sii. Where is the money coming from? N ka ɲiŋ siifaa le fo. Ka a taa juloolu bulu loŋ, ka moolu kumbondi, i ka a fo miŋ na suluu faa, i ye a siisindi suluu la. I ka wo le ke. Ka moolu kumbondi loŋ, ka a taa juloolu bulu loŋ, ka naj ke, ka mansakundaa la kodoo suuɲaa. Yaa, niŋ i ko government na kodoo ka a suuɲaa, a maŋ ke ko i ka martoo le taa, i ye teeraŋ kesoo bula Central Bank la ka a diyaa noo. I ko wam, i ye a kati, wo nte de. Suuɲaaroolu ka ke hani ɲiŋ so-called traveling. Doolu ka taama le, i buka a loŋ i ka taama. I know a permanent secretary miŋ ye a loŋ ko niŋ a ka taa Sweden, a niŋ sunkutoo ka taa laariŋ hoteloo le kono, i ka a fo a taata government mission o la. A ye a tara a niŋ jeekoolu le be Malmö o, Stockholm. So, you cannot understand. Ite niŋ cepeelu be tii la ko kunuŋ, mansakundaa be joo la moolu la. I ka suuɲaaroolu kooɲaa le. Ɲiŋ domori expiring doolu bi jaŋ, supermarket jamaa bi jee, i la domoroolu bee ɲanta fayi la le. Kuuraŋolu be siyaariŋ. Bari minnu fanaŋ be marali wo domoroo la monitoring na ka inspect, minnu ɲanta inspection o ke la, i ka wolu joo. Hani na ɲiŋ public health body feloolu miŋ ye a loŋ ko janniŋ suboo be faa la, i ɲanta ka inspect. Wolu buka i la dookuwo ke. Jara sooma suboo miŋ doroŋ be ka waafi, body feloolu buka maabee wolu faa dulaa, i buka check. I buka a loŋ. So suboo doolu bi jee tili 3, i be wo waafi la ka jimboo le ki jee i ye a fajundi. Niŋ i naata a foloo, i be a fo la ko kunturu kiliŋ nene, janniŋ i ka taa. Nte waatoo doolu, nte ka a bee ke neneroolu ti, fo n kono ye faa. Niŋ ŋa a nene jaŋ, ŋa a nene jaŋ, janniŋ n be n na kodoo bakaa la, ŋa jii kaboo saŋ 15 ŋa a miŋ. Nte, Jara Sooma, Farafeɲe, nte buka subu saŋ. Mosal, mosal. Nte ka tara mosal, mosal noo ɲam, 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 fo n kono ye faa hep. Ŋa taa, n ko wo le, n na ɲankuma subu loŋ fali subu, yomal kiyama n si taa bo ɲe. Sooma niŋ, nte faamata suboo saŋ. Haa, n ka lahasoo, n ka ɲininkaaroo foloo wo le. Niŋ n futata jee, n ka, hee, lahasoo, bari niŋ i ye wo kuntu i be wo saŋ. Hee, n ka a ko ŋa ɲiŋ naa ko, hee, n ka bari boy salox bi saf na, n ka mbar. N ka janniŋ n be futa la subu 10, kunturu 10. O, nte be wo maa la dawo dawo kaata. N ka a fo a mbaru ŋa taa moto. Ŋa jindiŋ saŋ ŋa miŋ ko n fat. Nte buka suboo saŋ sooma niŋ Farafeɲe. Ko nenoo, nte ka a bee ko. Bari tuwaari ɲaa Alhaji Bora, wo kumoo, wo dulaa kummaayaata baake. N ɲanta ka m maakoyi wo dulaa to baake le, because miŋ ka duŋ moolu kono, n ɲanta ko kuwo ka kisi. Ka a je, because n ye a je saayiŋ, ite saasaa, saayiŋ saasaa siifaa bee le be keriŋ, i buka a loŋ faŋo muŋ ne be keriŋ. Doolu be saasaa mani faŋo, i buka a loŋ. Nte I believe ko ɲiŋ domoroolu fanaŋ, m be domoroolu fanaŋ domo la, m maŋ a loŋ fanaŋ ɲiŋ domoroolu fanaŋ, fo a beteyaata le, fo a maŋ beteyaa. Ɲiŋ jimboolu jiibee, saayiŋ hani i taata marisee to. Hani i taata marisee to, ɲiŋ jimboolu jiibee, i ka jimbo siifaa, siifaa, siifaa bee je. Anduŋ i ka moo kiliŋ je, a be naa le. No, Jeneba bi jee le. Jeneba, jee ɲiŋ start fo jimboo, wo le mu Jeneba. No, jee, tamaate fanaŋ bi jee, jee. I maŋ kasaa le je foloo aniŋ Bora, bari ŋa a loŋ wo fanaŋ bi naa naŋ de. Aniŋ wo be siloo kaŋ, bari niŋ ŋa n too je jimboo bala. Hey, be a loŋ na le. No, Bora, nte bula waay. Bari i ye a loŋ Alhaji Bora, wo kuwo de, i ɲanta ka maako, na jaata kendeyaa, i ɲanta ka maakoyi wo to baake le. Haa, baake. I see, no. You know. 1 hour, 2 hours, i ka diwliinoo la siinoo. Diwliinoo ka siinoo le, ko, no, i ye a loŋ, diwliinoo, m be kuma kiliŋ fo le. Ɲiŋ minister niŋ ɲiŋ plastic baalu buka ɲiŋ diwliŋ siinoo domo. Ɲiŋ le hani jaŋ jiyo fo, NAWEC la jiyo buka a miŋ de. I diŋolu buka karanja de. Diwliinoo be siinoo la le, because muŋ na diwliinoo be siinoo la? Niŋ mansakundaa be siinoo la, muŋ na diwliinoo te siinoo la? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Mansa miŋ ɲanta diwliŋ domori kendoo naati la, a ka domori kendoo siloo taamandi le. Mansakundaa be siinoo la, muŋ na diwliinoo te siinoo la? Diwliinoo fanaŋ be siinoo la le. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. I ye a loŋ kuu kiliŋ ne be Gambia jaŋ. Ŋa a fo le, aduŋ it's a slogan now. Who feels it knows it. Kasaa niŋ ite fee ko ite ye fansuŋ motoo le soto, ite be bunjaŋ kendoo kono. Ite ka maalo tulu siifaa doo le be supermarketoo to. Fo sooya maalo ɲaadii something maalo ɲiŋ a tuloo faŋo bi jee le, diwliinoo ɲiŋ beteyaata baake le. Niŋ ite ka wo saŋ noo i fayi ye, ite fee ko butuwo ke, jaŋ niŋ moo maŋ tara bataa kono a te kuŋ kiliŋ na. Hani a baa kiliŋ fo a kiliŋ be halaki la santoo to. Wo nte bankoo ti. Wo le mu nte la problème o ti. Comme niŋ i ye a loŋ nte hani health m maŋ bandi. I ka a fo miŋ na ko booroo te lopitaanoo to. Nte ka jaakali. Niŋ i naata Ministry of Finance, saŋ wo saŋ niŋ budget speech keta, lopitaanoo health ɲanta kodoo miŋ soto la puru ka booroo saŋ, i ka a allocate le. Bari nte ka jaakali le. Jawara waatoo, ɲiŋ ti jaŋ. Ali ŋa tooɲaa fo moo ye. N na jaata kendeyaa beteyaata baake. Bari saayiŋ ntelu la jaata kendeyaa maŋ correct. Nte miŋ ka nte jaakali, i ka a senior doctor je, a senior medical officer je, a ka pharmacy soto a la suwo kono. Saayiŋ ali ka wo booroolu bondi miŋ? Saayiŋ booroolu minnu faŋ ka naa jaŋ muŋ na? I ye a loŋ nuŋ safiloo nene ye a fo, fo safiloo lom nuŋ, i ko baa moolu ko doctoroolu ye sit down strike. Bari i maŋ ɲaŋ na sit down strike la. Nte ŋa court attend Bansang ne, miŋ ye a loŋ ko twice. Minnu be mariŋ Bansang lopitaanoo la drug store ma, i ka booroolu le sika ka taa waafi pharmacien-tiyolu ma. Pharmacien jamaa bi jee fanaŋ, i buka booroolu bondi outside. Ɲiŋ minnu ye a loŋ ko i be mariŋ na booroolu la, itelu le ka a waafi. Doolu fanaŋ be Banjul lopitaanoo to, niŋ wolu jiita ɲiŋ private clinic-olu, i ka taa i la service-o taa, i ka a dii wolu le ye niŋ i ka dookuwo ke. Bankoo miŋ ntelu ka ali joo tax la, ali te loo la ntelu fanaŋ fee ali ye m maakoyi. Wo le na I want to talk to my brother. Very nice man, very gentleman, Mr. Samate. M be diyaamu la a ye baake, baake. Because kunuŋ ko loŋ Samate bota diyaamu la. A ko, most of the Gambia la booroolu jamaa bi jee, minnu ka taa lopitaanoo to ka i jaara la, Gambia la national ID card le be i bulu, foreigner. I ye a safee ko Doctor Samate le ye a fo, allegedly. Ate ko fo a ye a fo Brikama le. Wo to saayiŋ Doctor Samate, ɲiŋ ne mu siiɲaa fula ti, i taata député buŋ fanaŋ kono. I ye i faŋ seneyandi. Niŋ i ye a loŋ ko Gambia la health system o be ɲaamiŋ, you cannot handle it. It's beyond your control and beyond your knowledge. I la capability maŋ a handle noo, you don't have the capacity, aduŋ moo maŋ i capacitize noo puru ka a ke. Ali muta i ye resign, walla i ye muru i la chief medical director yaa la. I maŋ administration o ɲiŋ, i te a handle. I ye a loŋ moo doo bi jee a ka administration o loŋ, bari doo bi jee wo mu field worker le ti in the health. Bari biriŋ a naata jee, a facing lot of problems. Tooɲaa, biriŋ i naata health, nte maŋ any improvement je jee. N na kodoo nte ka wo le joo. N niŋ Ala niŋ kiilaa teema. M be ɲiŋ siyo miŋ to, a si ke m maŋ kendeyaa, m maŋ tara diyaamu kaŋ, m be diyaamu kaŋ for the sake of national interest le, a maŋ ke party ti. I don't belong to any political party, I do not belong to any political party. But tooɲaa, tooɲaa, Gambia la health system o be kooma le. Because last time, m be moo doo la interview jiibee kaŋ. A ko Friday to, m maŋ a loŋ joli lom, 30 women die. Musu konomaa doroŋ doroŋ. Musu konomaa 13 wo le faata. Ŋa a je kunuŋ ko moo be siiriŋ a la motoo kono, wo banta. So nte maŋ a loŋ muŋ ne mu. Aduŋ i ko a be dookuwo la fo MRC lom fo mintoo. I ye a loŋ niŋ tubaabu duu la wo to dulaa doo, doctorolu ɲiŋ be ke la scientist work le ti. Gambia jaŋ moo ka baŋ ne doroŋ ŋa a ɲombu ɲombu doroŋ ŋa a salama ŋa taa baadee. No, nte maŋ any report soto. Bari so Gambia jaŋ you come across lot of things. Niŋ i dunta Facebook ɲiŋ GoFund la, i ye a jiibee, i ka feŋ doolu post, Ayisa ɲolu ka kuwo doolu faŋ post, i ka a loŋ ne ko tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ musoolu, Ayisa ɲolu be a kata kaŋ, bari Gambia be kooma le. So, muŋ ne mu ntelu la lopitaani sotoo ti? Bii niŋ i naata a jiibee bii, Mansakunda jiibee, brown pick-upolu ye wolu le jindi naŋ. Pick-up kiliŋ is more than 1,500,000. 10 pick-up ye Gambia la health system o, a ye a régler le. 10 pick-up, a ye a régler le. Bari n ka a je le 2021 election o, a maŋ tara party to de. Bari Barrow ye pick-upolu miŋ bee jindi, kodoo, i ka moolu sadaa soso pootolu la aniŋ kandiyo niŋ kayita koyoo. Bari moto, nte nene maŋ moo je moo ye moto sadaa bondi, i ka jaloolu le so. So fo pick-upolu dammaa maŋ ntelu la lopitaanoolu samba baŋ? Before m be 2021 kumboo la foloo, niŋ mansa ye lopitaanoolu ye beteyandi, ye laaraŋ ki jee, ye booroolu ki jee, ye i la bankoo la domoroo talaa, a maŋ jari ye kampaaɲoo. That alone wo ye kampaaɲoo ke ite le. So niŋ i ka a fo ko kodoo le ti jaŋ, ɲiŋ biriŋ change of regime keta, kodoo joli le naata jaŋ? Fund joli le dunta jaŋ? Fo dammaa maŋ ntelu la health samba baŋ? Fo dammaa maŋ ntelu la health yiriwandi baŋ? Projectolu be safee. Bari ali ŋa fata individual kiliŋ, i ka pick-upo sika, i ka a dii a la. I ka a fo a ye ko naŋ n na patiyo to. I be pick-upo dii kaŋ wo miŋ na, a la moo be suwo kono, a siŋo bee be funuriŋ, dusu kuuraŋo be a la, a la moolu maŋ kendeyaa. But I blame people minnu ye a loŋ ko they are only for themselves. Ite miŋ be pick-upo taa kaŋ, kuuraŋo le mu ɲiŋ ti, saayaa, they are inevitable. No one is above these things. I si pick-upo taa le ye kuuraŋ. Wo pick-upo le ɲanta ite jaara la. Ali ŋa interest na personal interest niŋ individualistic ideology, mind concept. Ali ŋa a bee sika ŋa a landi jana. Bari puru ka ɲiŋ lopitaanoolu bee ka a bee dookuu ka a sayi a ɲaama, a maŋ feŋ ke. Bari niŋ nte fintita, n ka kuwo doolu je n ɲaa la, n ka moo doolu je n ɲaa la, n ŋa doo je woluŋ fiyoo la ka bo. Sumay, nte te soŋ na wo la. Niŋ miŋ benta saŋ na, n be tooɲaa le fo la i ye, kodi maŋ jari n ɲe wo la. It's better I go and do farming. Because Jeneba ye faamin fo jaŋ ne, coming to Jeneba, it's very shameful, very disgrace. I ko i ye 3 million ne spend ka faloolu niŋ suwolu saŋ ka a dii moolu. No, bari ɲinnu ye moolu yabu le. I will not say sorry for that. Minister of Agriculture, tooɲaa, tooɲaa, you are insulting Gambia. Tooɲaa lom. I ko i ye 3 million ne spend last year ka faloolu niŋ suwolu saŋ ka a dii moolu. De, konkoo be moolu la, moolu maŋ faa, i ka naa faloolu niŋ suwolu sika ka i kafu moolu. Wolu be baluu la ɲaadii? Faloo ka miŋ domo, wo le kuliyaata hadamadiŋo. Hani a domoroo maŋ timeyaa. Haa? Duniyaa faŋ hani tubaaboolu la bukoo kono ŋa agricultural science. Fali niŋ suu faŋ moolu tambita la le. We are in a modern world. Jaakali paacaari, jumaa le be machine siti la faloo niŋ suwoo la, i ka jiyo saba baa kono. Irrigational system o, faloo be wo ke noo la le baŋ? Tractor niŋ ɲiŋ domfee machine naati naŋ power tiller. I ye farming equipments olu naati. I ka miŋ ne fo agricultural mechanization noŋ baŋ fo muŋ. I ye wo doolu naati i ye a implement. Bari i ye Bora taa i ye a ke agriculture minister ti. A nene maŋ naana fii, a wuluuta Banjul ne, a wuluuta Kombo, a maŋ senelaa loŋ, a maŋ a loŋ muŋ noŋ senoo ti, a buka futoo domo, a buka maanoo domo. I ye wo sika, i ye wo ke agriculture minister ti. Wo be muŋ ne ke noo la, a maŋ agriculture karaŋ? I be moo le taa la miŋ mu senelaa diŋ ti, a ye senoo karaŋ, a ye senelaa la bataa loŋ, a ye a loŋ muŋ ne si senoo samba ɲaato, i ye wo ke senelaa ti. Comme ça, last time, ŋa miŋ fo jaŋ, Minister of Fishery. Wo ŋa a miira a si ke noo agriculture minister ti. Wo ye ɲoo le loŋ aniŋ findoo aniŋ tiyoo. Sandikaato i ka ɲiŋ miŋ sumaŋ potoo kono. I ye wo samba ɲeemutoo, fishery. Wo faŋ maŋ a loŋ muŋ noŋ dooliŋo ti, muŋ noŋ kulenkaŋo ti. A maŋ a loŋ. I ye wo sika, i ye wo ke minister ti. Comme ça, nte maŋ taa moo to. Niŋ mu donnaa ti, i ye donnaa sika, i ye a ke minister ti. Like people like Henry Gomez. Henry Gomez was a dancer at a river bar in Germany. I ka wo taa, i ka wo ke moo le youth adviser ti. Moo miŋ buka hani proper English fo noo. So Henry Gomez ɲolu be muŋ ne ke noo la moolu ye? That's where the beginning problem o keta beginning ne to. I ye a loŋ hadamadiŋ everything, your beginning niŋ a successful te, i ka successful le. I ye jamaa ke palaasi jamaa to, i maŋ a karaŋ. I maŋ a loŋ. Doolu mu donnaalu le ti Bilingo night club. Doolu river bar noŋ, semester failing lom, i ye wolu le ke adviser ti, maalaŋ deporting le, doolu ye mooriyaalu le ke Europe, i bataata, wolu le be faariŋ ntelu la government kono. You think ko Gambia will go through the right direction? Niŋ minnu ye a loŋ i karanta naŋ, i si bankoo samba noo, ɲiŋ minnu maŋ karaŋ, i ko president ko kana soŋ. Aduŋ karannaalu le ka mansa maakoyi. Nte si ke noo president le, but if I have proper people, they will help me. Biriŋ president o interview coalition o, i ko a ye, do you think you will succeed? A ko, because I have a best team. My team will help me. I have a team of expertise. Aduŋ tooɲaa ye lonnaalu soto le. Bari think of Dou Sanno, n faŋ Sanaw Sanno kunnankoo. Dou Sanno nene maŋ taa school. Dou Sanno niŋ i be rider talaa la, a ka a fo le, hey, karitoo safee. Dou Sanno ye muŋ ne loŋ? Kuruwo le mu aniŋ sikareetoo niŋ tantaŋ kutiiroo. Tarakiti borindilaa kotoo le ye miŋ fo, n nene maŋ a je motoo kono. I ye wo sika, i ye wo ke adviser. Niŋ miŋ diyaamuta a ye i neŋ. Niŋ miŋ fenketa a ye bula i la. So, bankoo bi taa noo ɲaadii le? I ye taa ɲiŋ wo moo siifaalu la. Bunch of ignorance, you bring them and i ye i samba into, daameŋ ye a loŋ ko, we need proper institutional reform, whereby Batchily ko, I will hire technocrats, slowly but sure, things will move. With his criminal attitude. Bari a ye tooɲaa fo. No, ate keri tooɲaa le fo la. No, no, i ye a loŋ n ka daameŋ fo, wo dulaa to, despite the fact Batchily a na suma haalisi o ku boŋ la niŋ a niŋ. Bari a ye daameŋ fo, I take that one from him. Gambia la government si taa noo le. But people le be system o kono, minnu maŋ karaŋ. Henry Gomez be ministeriyaa la jaŋ waatoo miŋ na, niŋ i ye a kumandi faŋ pour ka naa report dii député buŋo to, a ka i bori le, a maŋ Angalee kaŋ moyi. Proper Dutch a maŋ a moyi. Mister Teres Taras, Henry Gomez Jibbo a ka kurutoo miŋ duŋ, i ka a miira kanda bonko ma ɲiŋ den ka bulu jaŋ miŋ ye a loŋ ko i ka i waafi nuŋ Banjul, jana kooma, a ka wolu le duŋ. Ntelu faŋ la ɲiŋ moolu faŋ, niŋ i ye jiibee i la physical appearance faŋ ka a yitandi i la le ko, these people are not equipped, ɲinnu faŋolu maŋ makaamu soto. Wolu le be faariŋ ntelu la mansakundaa. Semester fail niŋ lom, doolu ye mooriyaalu ke tubaabuduu, doolu ye doŋ river bar, doolu ye doŋ Bilingo night club, doolu keta wolu le ti. I ye ɲiŋ wolu le. Bilingo night club. I ye ɲiŋ wolu le, i ye wolu ke moolu la minister. Ay, Bora, doolu faŋo bi jee, i karanta le faŋo de. Bari i la haajoo i be wo le nooma. No, i ye a loŋ, i be a dabo la ɲaamiŋ doroŋ, i be wo le nooma. I ye a loŋ mansakundaa, karaŋo ye siyaa le. Niŋ a tara ko government ye Ministry of Entertainment unit le soto. I wish Dou Sanno ye taa jee. N Sanaw maa loŋ, maŋ keyaa. Dou ye taa jee a ka kutiiroo lipu a ye diyaa. Tantaŋ baa, daa baa. Bari duŋ nene maŋ taa school. Wo le na lawyer Martins ka a ko, you need to go back to school. Do you think ko those people be siinoo la le baŋ i ko president ye baluwo ɲanta ke la teŋ ne? Moo nene miŋ ye a loŋ ko a nene taa a too niŋ a danta wo le la. Hani signature a ka a bulu kumbaa le taa ka a tomboŋ. Hey, this is an insult. N na moolu minnu be Tubaabuduu, i ka buŋ loloo jaŋ, moo buka koridaa loo i la jifoo kono. Bari niŋ ɲiŋ moo siifaalu be bankoo kaŋ, lopitaanoo te boori soto la, maanoo daa be kuyaa la le, moolu te enjoy noo la, n te feŋ soto noo la, n na baluwo be koleyaa la le. Niŋ n maŋ proper people le soto in a system, minnu be bankoo samba noo la, we cannot have a proper country, we cannot have a proper nation, a proper structure to survive as a country. I ye a loŋ Bora, i ye kuma kiliŋ fo jee agricultural side ma, n lafita ka naa naŋ jee le. Because hani n taata ɲiŋ musoolu la ɲiŋ gaadinoolu to, niŋ n taata jee, niŋ i ye a tara i be salaatoolu, i be a tutu la, fo n ko atolu jumaa le ye ali karandi ɲiŋ na, agriculture koolu le ka ali karandi ɲiŋ, i ko i nene maŋ i suŋo faŋo loo jaŋ. Bayira ɲiŋ musoolu, n ka ɲiŋ jaatoolu niŋ ɲiŋ feŋolu bee domo. Wolu wulita rek i be dookuwo ke kaŋ. Moo nene, bayira wolu ɲanta ka naa le, i ye a fo i ye i be a ke la tenteŋ, i be a ke la tenteŋ, no. Ɲiŋ gaadinoo, n ka ɲinnu miŋ bee domo, ɲiŋ patanseelu feŋolu, wo musoolu i wulita le, i taata i be dookuwolu la jee. Wolu buka wolu je, i buka agriculture kuwolu faŋo je i ɲaa faŋo la. Niŋ diyaamu n ka i ɲininkaa, n ko i ko, atolu, jumaa le ye ali dalindi ko n ŋa musoo je a be a tutu kaŋ ɲaameŋ, a be a bondi kaŋ, a be a tutu kaŋ ɲaameŋ? A beteyaata, n ko a ye ko ite fo i ye i karandi ɲiŋ na agriculture, a ko n ɲe ko n nene maŋ wolu faŋo je n ɲaa la. Wo maŋ right. Moo be dookuwo la. N be miŋ duŋ la n konoo kono, ite agriculture, wolu ko itolu le marariŋ ntolu la. No, nte buka Gambia, nte Bora, Alhaji Bora, nte buka. Nte daal, nte buka understand. Alma Ala ye n maakoyi daal. Miŋ be jaŋ, niŋ n maŋ ɲiŋ bula, moo be i la self interest, moo be i la poosoo. Nte ko nte la ku ne ka, to duŋ faŋo, a lafita a la poosoo ye faa, moo be daal, ite la family doroŋ, i be koridaa baalu bili la, i be lansoolu sene la pour niŋ ite faata rek, i diŋolu wolu fanaŋ ye a enjoy. Jaŋ nte ŋa wo le je, wo le be keeriŋ Gambia jaŋ, moo bee, i ka i miira saama le, i buka i miira ite la faŋo, moolu la bii la. Kasa. I ka i miira i la bii la, i ye i miira i diŋolu fanaŋ na saama la, wo le be keeriŋ. Kasa. Back to the land. Nte bii n buka Yaya Jammeh, n buka a support de, a ti jaŋ. Back to the land. Tooɲaa la, hani Yaya Jammeh ye taraakitoolu niŋ feŋolu samba Kanilai, a ye taraakitoolu janjandi all these commandant mara bankoolu kaŋ ne, aniŋ seefu mara bankoolu kaŋ. N ka a je le there was a time, Yaya Jammeh leege-leege turntable to a ka finti jaŋ ne aniŋ motoo ye loo a ye jii. Musoolu minnu ka ɲewo ke paanoolu kono teŋ, a ka doolu 10,000, 20,000, a ka i la ɲewo bee saŋ, a ka motivation le. N ka Yaya je jaŋ ne, sometimes faŋ samaa ka tara ke kaŋ ne, a ka taa bankoo kaŋ, moolu ye a so kenaalu la. Sometimes a ka taa farmersolu bii jee. A ka wuli, a ka dora. Aduŋ sometimes Yaya Jammeh ka wuli unexpected visit ke Banjul bee kono, a ye taa lopitaanoolu. Aduŋ a la every meet the presidential tour, Bansang lopitaanoolu to teŋ, Farafeɲe ɲolu, Biyaamu ɲolu, Basse ɲolu, a ka dulaalu, a ka futa dulaalu to le. Ka dulaalu jiibee. I ye a loŋ wo le mu leadership ti. Problem doo nene keta Sappo Jahal Pacar, mala ye muŋ kodi le dii i la, i ɲanta dookuu doo le ke la ka kanaloolu dadaa. Itelu ye wo kodoo, mala ye a dookuu how many, a ye how many million ne dii i la, i ye wo kodoo taa i ye a domo. Yaya ye kuu ke wo la. Yaya ye kuu ke wo la. A nene maŋ a ke moo la, a ye i bee samba five star hotel le Banjul. I ye a loŋ president, niŋ i lafita moolu ye sila i ɲaa, i ka example baa le set i la moolu la. Niŋ ɲiŋ corruption o scandal fintita miŋ na, a dete. Fo janniŋ tooɲaa be loŋ na. Moolu hakkoo loŋ. Hadamadiŋo, i be miŋ ke la kaburoo kono, wo le be siyaa la i be miŋ ke la. Miŋ ka a fo mansakundaa kodoo loŋ ɲiŋ ti, Ala te moo kontiboo la. Doolu ka a miira Ala be kontiboo la dolo miŋ la, salibaliyaa, sumbaliyaa. Billahi, wallahi, tallahi. Jeneba, niŋ i futuuta i niŋ i diŋ, Ala be kontiboo la i niŋ i diŋ la le. Kasa, i diŋ, Ala be i niŋ kontiboo la le. Aduŋ musoo, i niŋ i keemaa, Ala be kontiboo la le. Moo wo moo ndiŋ, Ala ye i karafa miŋ na, Ala be i niŋ kontiboo la. Aduŋ maralaalu fanaŋ, Ala be president kontiboo la i niŋ i la banku diŋolu teemoo la le. Moolu fanaŋ ye miŋ ke a la, Ala be kontiboo la le. Minister la, Ala be ali kontiboo la, ali niŋ ali la staffsolu niŋ ali la director la. National fund, public fund, moo wo moo ye a domo, aduŋ i faŋolu miŋ ka tara ɲiŋ kodoo domo kaŋ, i faŋ ka a loŋ ne ko sondomoo ka a fo i be miŋ domo kaŋ, i be a bondi la le. Aduŋ hadamadiŋ, moo te kiitindi la kuu la yoomal kiyaama miŋ maŋ baara duniyaa kono. Moolu si a loŋ kunuŋ, Tanzania la president le, a ye i laa. Baba Jawara le, bii a be laariŋ Banjul siloo kaŋ, moo faŋo buka a kanta. Niŋ Jawara ka naa, wo tumoo siloo bee ka keleyaa a la bodyguard, bii moo maŋ suula a la. President ɲiŋ minnu bee ka tara i bala teŋ, kiliŋ ti jee miŋ ye i kanu de. Niŋ i la saayaa siita, i foloo banta ɲinnu ɲaa, moo te soŋ na fayi i ye niŋ i baadeŋ ɲolu, i bee be sayi la le. Aduŋ niŋ Ala maŋ tanka la a la, bari niŋ kuwolu naata tiɲaa i bulu fo saayiŋ feŋ ti jee, i si be, Yaya Jammeh ŋa a je le a kuŋo be jimiriŋ taabuloo kunto. A la moolu bee ye i bori. Moo bee bota, withdrawta, ambassador bee withdrawta, i bee la allegiance. Ɲiŋ moolu miŋ bi jaŋ, hey, niŋ moo ko i lafita i la, a fo a ye fo niŋ n faata, i be i laa la n fee kaburoo kono. Walla niŋ i ye n muta i baaba. Ɲiŋ minnu bee be i bala, i be ɲiŋ kodoo miŋ bee domo kaŋ, i be i too le kuyaa kaŋ. It's high time nte ŋa a fo i ye. Hani nte Bora, niŋ i ye nte la taa m maŋ a beŋ, m bayi, niŋ ŋa a domo, i ye n soro, luwaa ye miŋ fo, i ye a ke. Bari problemoo be daamiŋ, n ka wo le fo moolu ye. Ɲiŋ agriculture a ye n dimiŋ baake, biriŋ nte ŋa faloolu je. Hani a la Badibu fo tooɲoo, ŋa a je le ko i ye faloolu talaa moolu teema jee. Badibu ŋa a je forumoo kono, fo Kiyankoolu la kaali sanawuyaa wo la, m maŋ a loŋ. Non, non, m maŋ a loŋ. Bari ntelu la maafaŋ na faloolu ma, faloo miŋ be ntelu la maafaŋ na moolu malankunda niŋ suwoo. Duniyaa fa, bari. Aduŋ i ye ɲiŋ faloolu niŋ ɲiŋ suwoolu saŋ Senegal. N ko nte ŋa doo je, biriŋ ŋa wo moyi, a ko i ye faloolu niŋ suwoo le dii a la. N ko bari Senegal duŋ be diyaariŋ wo ye. Kuwo miŋ be bankoo kaŋ, ntelu be kuwo miŋ kono jaŋ, ɲiŋ faloolu ye Ala muta aniŋ ɲiŋ suwoolu, i kana a bula ɲiŋ koleyaa kono. Ali naa naŋ moo taa. I ye alitelu dii miŋ la, wolu faŋolu maŋ i la domoroo timmariŋo soto. Soko faloo. So, a jaakaloo le warata, kuwo doo be, i ka a loŋ wo le to ko, biriŋ duniyaa baa faŋ ye a wuluu, nte nene faŋo maŋ wo moyi, mansakundaa ye faloo le talaa. I ka sene jooraŋo le talaa, wo tumoo Jawara ka a ke le. A ka seneraŋ masiŋ le naati, cunuwaaroolu niŋ ninsipeeloolu niŋ sareetoolu. Bari Bora, i ye ali faa la adviser le ko i ye taa faloolu saŋ i ye i talaa baŋ? I maŋ wo loŋ de. Muŋ to? N ko i maŋ a loŋ fo adviser le ko i ye taa. Non, i ye a loŋ faloo, Chineseolu ka a domo le. Minnu ye ɲiŋ conference center loo. I maŋ wuloo niŋ faŋo, i maŋ wo tumoo be dookuwo la, Senegambia wuloolu banta le. Nte niŋ i ye a tara wolu bi jaŋ hani saayiŋ, i ye n to sa faloo la, n bi taa waafi la wolu la. Haa. Haa, Chineseolu ka faloo domo. I ka a domo le. Kende kaŋ minnu be Baseloo birijoo to, i ka faloo domo kende kaŋ. Fali suboo maŋ ke feŋ caakante ti, fali suboo mu feŋ baa le ti China. Wuloo aniŋ faloo, wo maŋ ke caakante ti, wo mu giriloolu ti. So, n ka miŋ fo i ye, i ka a loŋ ne ko wo le to ko ɲinnu faŋolu maŋ ambition niŋ vision soto. Ka faloo sika aniŋ suwoo ka a dii. Minister of Agriculture. La ilaha illallah Muhammad. Boy, tooɲaa, tooɲaa, my body die for Gambia. Your what? My body die for Gambia. Your body die for Gambia. My body, a kuwolu ko di. My body die for Gambia. My body die for, a kuwolu le ko fo. Wo fanaŋ mu kuma kutoo le ti. My body die for Gambia. Billahi, it's very sympathetic, very pathetic. Yeah. Kasa, ɲiŋ bankuŋ ka taa ɲaamiŋ. Gambia maŋ instructions, a maŋ direction soto. There is no proper institutional reform in this country. Niŋ i ye a fo moolu ye i ka kamfaa le. Wo le na last time nuŋ ŋa a moyi ko health minister a ka taa Kiyaŋ, a ka a fo moolu ye ko haa, ali president la agenda faasaa, a ɲanta politique ti. A be lopitaanoo loo la jaŋ. N ko ka ali a fo health minister ye ko, nte ko, lopitaanoo miŋ be a bulu foloo a ye kuu noo wo to. A kana a ke toolee dunoo ti. Baawo tooleewo niŋ dunoo siyaata, ate buka talaa, ate ka lafaa. Lopitaanoolu miŋ be ite bulu, musu konomaalu be faa la, moolu maŋ kendeyaa, moolu bi taa i jaara la Senegal, ite maŋ booru soto, ka taa buŋ kuluŋ loo moolu ye Kiyaŋ. Wo be muŋ ne bo la moolu kaŋ? Ok, n lafita ka ɲininkaa miŋ na. Fo muŋ ne mu problemoo ti? Muŋ na niŋ moolu si a dee ka taa i jaara Senegal? Muŋ ne mu problemoo ti? Nte si jee jaabi noo. Because Gambia maŋ booru soto. Gambia maŋ proper institutional reform soto jaŋ. I ye minnu ke palaasoo to, i ye maanoo, mansakundaa corruptionoo bi jee, suuɲaaroo le siyaata dookuwo ti. Moo bee ye domodulaa create. Wo le na moolu ka taa i jaara, tooɲaa te bankoo kaŋ, tilimbaliyaa be bankoo kaŋ, Ala ɲaasilaɲaa te bankoo kaŋ. Fo lopitaanoo to, bagaasoo le te jee, bagaasoo miŋ ɲanta ka wo moolu jaara, wo le te jee baŋ, fo doctor miŋ qualify ta wo le te jee baŋ? Don't you know ko hani hadamadiŋ operate, feŋ jawoolu minnu bee ka bo i konoo kono, special faŋo le bi jee i ka a ke miŋ kono. Gambia faŋo bii wo is lacking. Guloofoo miŋ mu guloofoo ti, glove kenseŋ, a maŋ soto. Tiŋ ye musu konomaa maa Banjulundiŋ. I ye a samba lopitaanoo to last week. Lopitaanoolu ko a ye ko saayiŋ suwo kono, n maŋ guloofoo soto. Guloofoo. Dembo by force ka Range Rover miŋ borindi, wala keebaayaa meŋ ɲaama, a maŋ suura those fancy car la. Religious adviser ɲanta sila la Ala ɲaa le. Ɲelu ka moto siifaalu minnu borindi, n maŋ need wo la. Wo moto ye guloofoolu saŋ. Fo one sister ŋa a je ye a post, i ka a fo a ye Yakumba Sarr, a be UK. Wo le ye guloofoo sika ka Banjulinding Health Center donate. Ŋa a read Western Gambia accident keta. Emergency unit Banjul lopitaanoo to, i ko i maŋ guloofoo soto. Blood bank maŋ soto. Bari nte, no, wolu moolu. Saayiŋ, moo minnu maŋ wo soto noo, muŋ na moolu ti taa i jaara la Senegal? Aduŋ Senegal taa is expensive. I be paasoo joo la, i be dulaalu joo la, Senegal domoroo daa maŋ diyaa, i bi taa i jaara la daamiŋ, ali mamuta loo sada, i ye a ke miŋ na, ali maŋ i la haajoo jaara, wo le ti jee. Allahumma sali ti jee. Laabudu maa taa budu le booto. I be a laa la i bulu le, i ye a taa i bulu. Diina moo fanaŋ taata fo wo banta wo. No banta wo to. Wo furee naata, wo le fanaŋ mu ali naanaŋ. Gambia bankoo saŋ wo saŋ ɲinaŋ na ka koleyaa jaati. Mandinkoolu ka a fo miŋ na ɲinaŋ sutu kuti jaari toromondoŋ Gambia boyoo to. Ɲinaŋ sitita le bari jaari be n toromondoŋ. But understand, Alhaji Bora, kuu kiliŋ miŋ ye a loŋ ko, n ka kuwo miira baake le. Fo lem ko, minnu be dookuwo la mansakundaa, wolu fanaŋ, i buka taa round la lopitaanoolu to, i ye a jiibee minnu be jee baŋ, fo niŋ i ye a fee fo lopitaan dookuulaalu fo, n ko fo, wolu le ka taa baŋ, i ye taa i ye a samba i la suwo kono, i ye booroolu ɲiŋ niŋ feŋolu taa, wolu buka a loŋ baŋ? Nte maŋ a loŋ, n maŋ a loŋ problemoo ɲiŋ faŋo, a ka bo naŋ daameŋ. Normally, i buka taa wo lopitaanoolu to. Niŋ i be taa, i be taa private hospital. Haa, bari ŋa, but no. So itolu lopitaanoo ɲiŋ. Lopitaanoo la problème, itolu te wo loŋ na nuŋ. But i ɲanta ka taa jee le. Mbaadiŋ, ŋa i maakoyi. Saayiŋ i la kumoo kamma. I ko, docteur, minnu be dookuwo la lopitaanoo. Minnu be bakaasoolu, niŋ i naata. Minnu be dookuwo la, fo mansakundaa dookuulaalu. Fo itolu buka a loŋ ko ɲiŋ bakaasoo a banta le lopitaanoo to baŋ? Fo i buka wo loŋ, fo i ka a fee naŋ jee le baŋ, minnu ka dookuwo ke jee, wolu le ka a taa baŋ? So niŋ a banta, fo wolu buka, n maŋ understand. Kasa, i ye a loŋ ne. I ye a loŋ ne. Because i la salary joo waatoo niŋ wo siita i ka a loŋ ne. Aduŋ itelu ka dookuwo ke bagaasoo le. Saayiŋ miŋ bi jee, n be sii la office le, niŋ tiloo boyita, ŋa sayi. Niŋ kodoo naata department wo department, i ka a la budget allocate le i ye a dii a la. Bari niŋ ali ye kodoo bee ke stipendoo niŋ taamoo niŋ fuel couponoo niŋ kuwo bee ti, ali ye a kodoo bee ke a la haajoo ti. Kodoo diita miŋ kaŋ, booroolu ɲanta saŋ na. Ali ye wo kodoo bee taa, ali ye a divert into your own personal issue la. I ye a loŋ, ite faŋ ye a loŋ ko, ite responsibility. So maybe niŋ i lafita ka, niŋ i ɲanta ka feŋ 100 saŋ, i ka a talaa le 50 saŋ. No, niŋ i ye a moyi i ka a talaa, i buka a talaa, i ka a bee le taa. A problemoo nene keta cash power problemoo to jaŋ. I nene how many millions Yaya Jammeh la time o NAWEC. Kodoo diita i la le miŋ ye a loŋ ko i ɲanta cash power meter le order la. I ye kodoo miŋ dii i la, ŋa a miira itelu ye almost 5 million jolu le bondi wo kodoo to, i taata South Africa le, contract o ke wolu to, i ye meter bondi. Hani baŋ NAWEC o, wolu la kodoo ka tu fili la le doroŋ. So wo n ka wo le fo i ye. Hani ɲiŋ ferryolu miŋ be pooroo to, kana a miira teŋ. Niŋ i ye a je Aljamdu niŋ Albarka, wolu be looriŋ, wo le mu. Kodoo miŋ allocate i ye a dii i la, i taata Turkey le, i taata ferryoo saŋ. Ferryoo miŋ niŋ i be duŋ na a kono, i ka duŋ i ɲaatiliŋ na, niŋ i ka finti i ye terekunkuŋ doo tu duŋ, wanta la teri, i ye finti i kono. Moto. Ferryolu ɲiŋ naata i ye raamoo miŋ dadaa, raamoo tiɲaata. Ferryolu ɲiŋ maŋ taa noo. I taata ɲiŋ naŋ ferryolu la, Turkey faŋo te ferryolu miŋ use noo la. I ye a moyi. Hani generator niŋ i ye kodoo dii i la, mansakundaa ka kodoo dii i la le, kodoo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka sii puru ka taa feŋolu kamanaŋ ka feŋ kendoo naati. Bari niŋ i ye a tara a ɲanta taa la America le, a ɲanta taa la feŋolu saŋ na le, i ye taa Ukraine. Bari woto nte mansakundaa blame la noo. No, because i ye a dii minnu la fo, no, i ye a dii minnu la fo i ye a dii Fallujah ɲolu niŋ Papa. No, no, niŋ i ko mansakundaa, wo moo kiliŋ la mansakundaa de. Bari a domoroo ka manee le. Kasa, minnu faŋ ka budget ɲiŋ allocate faŋ, i niŋ wolu bee le ka wo trick play. Wallahi. Feŋ moo loŋ. Fo ite faŋ maŋ a loŋ ko, muŋ ne keta fisiri. Audio miŋ record ta. Ha? Bamba Banja be diyaamu kaŋ na, a ka a fo this other one is for Dusano. So you cannot understand. So a ka kooɲaa le. Dusano advisor. Ha? So audio ɲiŋ taa i taa a lamoyi. This one is for minister. Bamba was talking. This is not for audio maŋ finti jaŋ. So hani ɲiŋ project o doolu bi jee, siloo doolu bi jee, niŋ i be dadaa la bankoo doolu kaŋ, fo i maŋ ko president faŋ la commissionerolu ka bo jee le. Saayiŋ miŋ faŋ ɲanta diyaamu la, niŋ wo faŋ la busundaŋ foloo porokotta jee be. Kodoo doo domota mansakundaa to doolu maa le. Niŋ i ye a moyi i ka a fo ko haa, i ye car relief le, i ye a redeploy le, i ye a ke departmental transfer. Departmental transfer ti jee, ɲoo waaɲaari and transfer le bi jee aniŋ ɲoo tenkereŋ transfer. Niŋ i niŋ moo denta le, i ye diiloo doolu ke, kana a moyi doolu samba foreign service, i maŋ i bayi, i maŋ kuu ke. Niŋ i ye moo doolu maa, ali bee le be tenkereŋ. So ɲiŋ system siifaa le ka tara, nte nene maŋ dookuwo ke government. But ŋa kuwolu le loŋ, I sat with government senior officers, ŋa dookuwo loŋ. I ye a loŋ hadamadiŋo niŋ i meeta laariŋ sankewo koto, i kara karindi kuloolu loŋ ne. So i ka a fo miŋ na ko fo mansakundaa maŋ a loŋ. Wo le mu. You know, biriŋ central bank fo ka naa finance minister, i bee le ka taa hani top rank. I bee le daa ka taa diiloo kono. Alamaa Ala ye maakoyi. Ala be maakoyi noo la ɲaadii, i maŋ i faŋ maakoyi. Wo loŋ duwaa taa ti daa. Hani ɲiŋ maŋ ke Alamaa Ala ye m maakoyi. Ɲiŋ baa mu miŋ ti, ali ŋa n faŋ maakoyi. Because muŋ mu, moo te taa la i ye tilimbaliyaa ke, i ka a fo Ala loŋ. I dii hakkiloo bee bala le. I ye i la interest loŋ, i ye i la musoo loŋ musoolu kono, i ye i la haajoo loŋ, niŋ i baloo ye i dimi i ka a kalamuta, i ka tilimbaliyaa ke a fo. Je, corruption o Ala le ka kiiti wo la. Bribery Ala le ka kiiti wo la. Negligence of state affairs Ala le ka kiiti wo la. Moolu be i la jawuyaa la, i be i la tilimbaliyaa la. Moolu ka loŋ ka a fo n te tooɲaa fo la. Niŋ nte te sii la, nte la taransoo, moo wo moo ye a domo, n be loo la ŋa diyaamu. Nte hakkoo, n be diyaamu kaŋ walla n maŋ diyaamu patii la. Ali n na hakkoo sika, ali ye a dii n na. Nte maŋ karitoo fayi ɲiŋ na ko Yaya, a be teŋ niŋ teŋ ne, n maŋ a fayi, ŋa a fayi muŋ ne kamma? Bankoo lafita miŋ na, n na ɲantoo, baluu kendoo, jaata kendeyaa, nte lafita wo le la. Nte maŋ sulaa moo ye, n te soŋ faloo niŋ suwoo la. Faloo miŋ ŋa a borindi a be siyaata. A baraka baake Alhaji Bora, time o ye n jamfaa jaŋ, ŋa a loŋ ɲiŋ kacaa dii a kummaayaata baake le, lookuŋ kote ɲiŋ kacaa, n be a continuer la kote Alhaji Bora ko ɲiŋ, n lafita ka miŋ bee fo, time o maŋ soŋ noo a la ŋa a bee fo, lookuŋ kote ɲiŋ kacaa Alhaji Bora n be a tenteŋ na le, n na time o banta le, ali a baraka baake, ŋa a loŋ comment laalu jee be duuriŋ ne sabu i be a fo la ɲoo kaŋ jee. Ali a baraka baake, n na partner fanaŋ be kontoŋ na, Bel Aqua, itolu fanaŋ be a fo la a baraka, juice fanaŋ fele laariŋ jaŋ, Alhaji Bora le ye a bee miŋ. Hani ɲiŋ juice niŋ i ye a je bii m maŋ a miŋ a kumu jawta le. Ɲiŋ mu taloo le ti. Juice be je Alhaji Bora le ye a bee, n be a fo la ali bee ko ali a baraka baake, aniŋ n na sponsor EJ Investment, Baluwo, Yona, Gamtel, Gamcel, n be a fo la i bee ko i ye a baraka baake, fo lookuŋ kote. Bye bye. Diwlin lanni, maaro lanni, fo heddaaki to magasin. Diwlin lanni, maaro lanni. Fop lanni. Awa jooni mi anndaa honno gerdeten e ngal ɗo, sabu e ngal ɗo Ibrahima jonnaali taw. Jooni mi anndaa si en yahay ka bitiki ñawloyoɗen haa humpondiren e makko, est-ce que on noon e warude? Waɗen noon awa. Ane gore. Ibrahima maa ko honto woni? Mo Amérique. Ko Amérique o woni. Kadi on humpitaaki fii ɓee musiɓɓe men Baluwo? Baluwo? Ɓen ɓe anndanɗaa kala ko waawɗaa wonde e aduna o. Si a rewii e juuɗe maɓɓe, a jonnay ɗo dépense maa on Gambia hara no weeɓi. A yahataa kadi taw ko mbuuɗi ɗin no ƴawi walla no jippi ɓe haalanta ma. Ko kala ko faalɗaa ko senngo ñaametee, ili nebbam, maaro, basalle, pomme de terre. Kala ko rewi ɗon, a henndoto hara no weeɓi. Kadi wonaa ɗum ɗon tun. Ɓe jonnira e mobile phone si ko ɗum kadi. Laptop. Kala ko waawi rewde juuɗe. Hay cash power ɓe waaw ma jonnude. Kadi si a faala humpitaade ko weeɓi, ƴettu Google account maa on jooni, ndaataa ton, waɗaa download app maɓɓe on, a yiyay kala ko humpi maa e maɓɓe ton. Ɓe weeɓi haa maayi. Ka wonɗaa woo e aduna on, kala ko waawɗaa, a jonnanay wonɗo ka leydi men Gambia ɗo dépense. Hara no weeɓi haa maayi. Si ɗum ɗon fof no neeɓi, immoɗen jooni, mi ɗowta ma ka place maɓɓe njano. Waɗen jooni. Yiyaa heɓaa ko faalaɗaa. Waɗen kisan. When we touch down, better broke down. With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication. That's how she became mine. And see the Yëg ci yéen. Love like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la? Skincare la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii Fii nag mooy kër fan, kër Zero Tache. Perfect skin care, saa su ne rek niñ ko dee defee rek, loo leen soxlaati rek, maanaam bu dee da ngeen am problème si seen skin, yéen xam ngeen fan la, fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ne tache daf leen sonaloon, xam nga, doon xeesal ba lakka xum. Éneew ma leen ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fi ngeen di ñëw, Skin Care Plus, si yu baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi di leen indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax, boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaayu jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skin care products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar 9A grade rek nag. Waaw, we do have bundles as well. Hair, si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw, boo leen di tukki tamit, bëggoon rek classic suitcase, ñu dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, dëri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw, ngeen ne lan nag? Waaw, skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit bentey tamit si ay dàlla. Waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skin Care Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu ngi United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii, kenn waratu fi tache. Kenn waratu fi am problème kanam. Kenn waratu fi am problème yu picca. Boo ko amee, dafa fekk ne rek ñëwuloo ci place bi fii.